Dawqcawq puq ma. Gaqnae lof bae dawqcawq puq ma de lawq. Nymrcif nar ngar nya nyiq ghaq nae yamawr doer nga lawq. Ngaq sheuq mae nar, daqyeq lar jeq danqghof laer ma lawq. Tsawrmyanr ardeuv ghoeq mae laer ma. Lawq, nymrcif nar ngar nya nyiq ghaq nae yamawr dzoer mae lawq. Laqkhaq caer mae de lawq. Nymrcif ghawq ngaq ha ardeuv ha tiqkawv lof-aer aryamq par ya yuf lar mae lawq. Laqkhaq caer mae lawq. Irkanr paw jawr nae hawluf aqyuif aqnyir jawrshar dov mya laf lawq. Jawrshar dov nar khawf jawrshar dov mya laer le nya mae. Aerkhawf ni ngar nya taef maqngar. Tircif nar yaerdawq khawf nymr lafkhoer baenae caeftanq lawqmur nyawq-awr lawr. Ghawqmyani jawr laf nar, nawr mae lawr. Tiqnan gar maeq-awr. Mirnan tiqnan gar ma lawr. Ghawqmya ngar ni caeftanq arcuiv nyawq nya nar, khoer kuqbyanq lawqmur sur nae uqcoeq lawqmur arcuiv tov coeq nya lawr. Nymrcif uqcoeq lawqmur-awq ya coeq mya aqyuif aqnyir deuq. Aqyuif aqnyir deuq jawrshar dov mya laf laer khawf siqnya mawf mya de arlawr. Guiqlanq ya shar caw paq-aer lawr. Guiqlanq shar caw jeq jav nar khawf bofle nya taef arlawr. Nymr saq saq ngae ngar nya nyiq ghaq tiqkawv lof-aer shar caw naeq taef arlawr. Iqdeuq arlawr. Laf-anr shawq nar khawf tiv laer toeq nya taef laer nar, aqjeq nga cae lawr cae. Guiqlanq pyeuf mir-a laer noeq nar khawf sarjax-eu arlawr. Guiqlanq pyeuf nya laer yawqha-euq yawfjir paw, yawqha-euq aqyuif nyir paw bi gaq mawf mya laer noeq nar khawf sarjax nya taef arlawr. Laer ส่วนตัว laer khawf ni cae nya mae-awr. Tircif siqnya nmr siqnya ghawqmyani jawr paq-aer khawf ni แบบ gan cae laer lawr sarjax-eu laer aer teu. Yawkar maqsiq nya paq dirha-euq แบบ aqma deuq arcuiv tsawrkhof khawvlar deuq ngar jeq lawr. Khawf maqaer nya lawr. Maqaer nya lawr. Maqaer nya lawr. Aqdui ha nav maqcae nya lar ghaq lawr. Nar lawr, sarjax gar nae เป็นส่วนตัว nymq ngar jeq aqkaq nae ประเทศไทย jav mae lawr. Ngar aqkaq nae ประเทศไทย baenae smrhmq maqsiq anr ler taq jeq-a. Smrhmq. Dawqtawvluf-eu laer jirjeq mya dawq aqyuif deuq. Nar khoertaef maqngeur-eu, jeq laer พระวจนะ aqjeq laer maqsiq khoer-awq ni laer taq. เป็นกลุ่ม arlawr, กลุ่ม armur nga lawr. Miqyaer dawqkhawq armur, กลุ่มพระวจนะ khoer mq nar khawf anr ma arlawr. Miqyaer dawqkhawq armur laer nga lawr nar, aqkaq paq-iq mirkhanq-eu aqkaq armur laer aer nya nga lawr. Aqkaq paw nar arlawr, aqyawf teumya mur nar tiq mur siq-eu mur-a. Aqjeq nga AOF, AOF arlawr, AOF nar teugar jawr-eu เจ้าหน้าที่ deuq-euq armur arlawr. Khoer hmq taef maqngeur lawr. Dawqtawvluf. Yaqguq AOF, yaqguq AOF yaqguq kar AOF laer ya nga. Or kar AOF bae arcuiv aer keuv nar, maqya caf deu. Armyav khof bya mae. Nyiq khof laer nga, nyiq khof. Nyiq khof taef-a siq-a. Nyiq khof taef-a. Armyav taef gar dur siq bya nga. Mirnan khof ngar danqbae nga nae, iqnan 2022 lawr. Smr khof-anr laer nyiq nga, smr khof, smr khof nga. Aqdui ha 2019 ngae, 2020 ngae janr laer nga, 2020 nyiq khof mae, teumirnae tsaq mae arlawr. Yawjeq majeq nishawq janr laer nga arlawr. Nishawq janr laer ghae gar nae, iqnan lawr, armur maqmur nya de laer maeq, tawr-aer paqkaf lef nga lawr. Tawr-aer bisiq bigaq laef laer armur maqmur nya de laer, lawr khawf dawrtsawr-aer mae. Paerkhanq-awq ni jan jir ngaq de-awr, paerkhanq แบบ yurkhof lar nae nishawq caf laer. Covid deuq arjeq paer lar nae mae lawr nar, Covid hawr ngae cawr-eu nar arjeq yawlaeq, yawkhav arlawr, yawkhav, yawkhav. Maqsar pyeuf ma. Aqyuif aqnyir deuq haiq laer, aqnymr Lav mirkhanq-anr baenae garkawv jav nga. Nawr arcuiv ja mawf mya. Lav mirkhanq laf, Lav mirkhanq ngar arcuiv ja ma lawr, teumae nawr gardov deuq lar nawr ngaeq caf te. Ngar siqnya deuq ngar ngaeq ma. Lav mirkhanq bae nar nymr nar, aqyawf ha nar, aqyawf paq nga, hu lafkhoer maqbi jawr ni lawr, smq pu laer gaq arlawr. Smq pu bi taedov lawr, Kalizaq pyeuflar nae lawr, Kalizaq pyeuflar nae smq pu jawr nga, aqyawf ha bi taedov lawr. Aqyawf ha nar, lawrcif pu-eu lafkhoer jawr mirnae lawr, Kalizaq pyeuflar nae nar, teumirnae Kalizaq pyeuflar baqda mirnae yawqha bi tae nga lawr. Iqdawq lawr bi tae-euq pu lafkhoer maqbi jawr ni, nar ardanqbae nar pu lafkhoer maqjawr gar nae, yarcmr lafmur, yarngae lafmur jawr-aer maqnga laf. Yarngae lafmur jawr-aer khawf, parbi tae dzae-aq laer maqbi jawr ni lawr, tiqgar bi jawr ni nar teumirnae, nymr nar aqyawf ha nar aqpyar jav nga, aqyawf ha nar mirtsaq tiqcanr zeur lawr. Mirtsaq tiqcanr zeur-eu, mirtsaq tiqcanr khoercanr nar yawqha yawqha-euq laer maqnga. Aerkhawf, Kalizaq pyeuflar nae bi tae dzae-euq laer aer nya nga lawr. Kalizaq pyeuflar nae bi tae dzae-euq deuq gharduq, Lav mirkhanq gharduq lafkhoer lawr. Nar teumirnae aqyawf ha nar, mirtsaq khoercanr yir-eu teu-aq, yaefsaer baf arlawr, yaefsaer baf laer arpyar daqtaq-eu nga. Aqjeq mirnae nga aernar, sarsawr haw ngae lawr, mirtsaq khoer teumya ni yir-eu khoer-aq, armyav lav-aer maqsiq arlawr, maqtaq nya arlawr, ghawqmya lav mae arlawr. Nar, teugar bae mirtsaq tiqcanr yir-eu teu-aq, aqyawf ha nar, nuisawr paeq ba lawr, nuisawr paeq ba keuvni aqpyar jav nga arlawr, yawqha nar lawr, nuisawr paeq ba, ghanr aqjox-aer paq nga, มูลนิธิ lef ghawqdur nga nae yawjeq majeq tiqghaq paq maqngeur lawr. Tiqghaq-eu maqngeur-aer lawr. Kalizaq-eu laer nga. Nar khoer แบบว่า aerkaer bae ir ngae ngar tiq hmq bae ya ler nya คือ ngaq mirkhanq siq mirkhanq-anr bae nae, ghanrcae lawr. Daq-eu nar-aq, aqjeq jeq jav maqsiq ngar maqmyanr nya mir. Aerkhawf ni, heu ngaq-euq mirkhanq gar nae lawr ghanrcae kharjav-eu jeq dur nga laer lawr nar, ircaev larcaev can ngae khawf ni, khoer arpyar ghaq nya nga lawr. Yawjeq majeq lafbuiq mawr ir ngae khawf teugar ircaev laer lawr. Yawjeq majeq lafbuiq mawr ir nar teugar ircaev mirnae teugar ghaq naq nya nga laer lawr. Teu nar, teu arbar bar, aqjeq nga, arpyar maeqhu arpyar la, arpyar laer nar aqjeq nae aqjeq laer ngaeq-a le dawq bae nae, mawrni noeqkaq taq-awq lawr. Mawrni garmanr haw ngae laer tov lof-aer nga. Khoerdawq bae ya-aer nya. นิมิต aer geuf nga lawr, ไทย paw nar ngeur mae laq? นิมิต tov aer geuf maqngeur. นิมิต nar นิมิต jav nga. Aermawf geuf nar, เห็น อ๋อ ระยะยาว ระยะยาว laer kur nga. ระยะยาว aer nar khaq paw nar, hawqmanr kaq garmanr, garmanr kaq-eu gar haw ghae ngae laer, aqkar maeqhu paw lar yaqnyir deuq tov lof ya-aer nga, aqkar maeqhu gar garmanr kaq gar keuv haw-iq ngae, maeqhu tov lof-awq ni yawmuiq nga laer nar, khoertaef maqngeur nymq-mr, nymq-mr aryaer huiq jeq nga lawr. Khoertaef maqngeur mirnan hawr uqcif paw de, uqcif paw la mirkhanq paw jawr nae smq-eu le, zaqguq-anr siq nga nae haw-eu khoer-aq, tir aqyawfmaf puzaq nae bi diq-eu lawr. Tir aqjeq ลงชื่อ aer-a le nga narhaq lawq ma. Tsawrmyanr bof-eu khoer aer ma nar maqbof nga laer lawr. Kalizaq pyeuf mirnae maqbof aqjeq aqjeq siq ngar teunav nar maqnarhaq duq nya. Aerkhawf bi khaeq nga lawr. Bi diq nga yawqha. Nar, ngar tiq hmq yanqler nya. Tirciv nar-euq yanqler paq maqghae ya. Tir bae, Miqyaer gaq nga laer siq-a khoer aqjeq nga aernar, ardov khoerghaq lawr, ardov saqlaq pov dzoeq khoerghaq jeq mya. Ngaq nae narhaq ngae. Nar aqyawf khoer, khoerghaq aer, yawgawr aqli khoerghaq-anr diq-eu lawr. Khoerdeuq-anr bae guiqlanq sharcaw naeq laer aer tov-aer le-a le. Or hor, nuima deuq lar lar mir-a lawr. Lar lar ya. Aqyawf tsawrmyanr khawf gui naeq le-aq, surghaq surghaq laer yaq khoerghaq-anr bae diq-eu lawr. Tirciv yaq laer teunav-awr maqyaq-aer zaqguq laer pyeuf nga lawr, zaqguq bae. Dirha lof nymr tov lof dur paq lawr. Nar aqyawf nae tiqghaq laer jawr ngaq, khoerghaq nar tiqjeq maqjanr ngaq laer tov-aer nga. Laf paq maqnar, aqyuif aqnyir deuq-aer kharja laf heudeuq nar, nymr lar mirkhanq bae nae aqjox pyeufluf-a laer lawr tov aermawf geuf ma lawr. Teumirnae nymr damq-awr bif-awr damq-eu, lar-eu mirkhanq-anr bae nae mirtsaq khoer tsanr zeur ni lawr aqyuif aqnyir deuq bif-awr damq-eu laer nymr pov uiq luf nga bae. Kawrmar lavkawr nya nar jeq yawmuiq nga lawr paw-aq yawqha bae. Ghawqshaq gaqlar paq-aer aqyuif aqnyir deuq-aq dirha-anr bae sharnoeq-awr sher. Ngar yawqha sharnoeq ngae heulof bi diq lor nmr-aq bof-eu laer bof-eu jir nga-awr nae bof-eu can-eu ma lawr. Aerkhawf ardeuv-eu aqkaq ghanrcae nae taef bif-a taef-a lawq. Aerkhawf yaefsae baf laer arpyar daq teu, armyav baf laer, armyav baf, armyav baf ya dzeur-aq. Ardeuv-aq hawlar ma maqngeur nae, ardeuv-aq hawlar ma lawq, ardeuv-aq hawlar ma lawq, armyav baf ya dzeur nga laer teugar bae, teugar bae yurdav laeq mae lawq. Teugar ir nae, teugar ir nae nar oekhav-a lawq. Teugar lawq. Heugar bae nae nymq-mr armyav nga, nymq-mr khofsae dzaeqni le taq nga lawr, aqyuif aqnyir deuq-awr lawr. Nar armyav dzaeq-anr ngaq gawr yawner nga lawr. Teugar yawner ner laer aer-eu teugar nar, nga lawr. Damq larkeuv-a lawq, damq larkeuv. Teugar nymr nar damq keuvle nar khofsae nga. Khofsae tiq muir, ghoeq par, nyiq yar oeq tser baf-a lawq. Nymr nar teumyavni damq keuv laf nga-a lawq. Nar nymq-mr armyav baf dzaeq-anr ngaq saef nar tiq sae yaef muir shiq yar, shiq yar khof tser baf-a lawq. Aqyuif aqnyir deuq myavnuiv, myavnuiv, tiq sae yaef muir shiq yar khof tser baf-a lawq, dzaeqlar nga-a lawq. Armyav baf dzaeq-anr ngaq, mr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq dur mae aqyuif aqnyir deuq hawr nae, lawr hae gar bae nae aqyuif aqnyir deuq taqyur byov siq tiqpov siq. Gar bae nae, hawr nae lawr aqyuif aqnyir deuq nymq-mr mirtsaq zeur-eu gharduq arpyar laer boftaq nga lawr, leugar yaef sae baf laer nar, aqjeq nga, daqor tiqbyan boftaq-anr nyoer jawf ni-eu. Nar nae gar, daqor gar laq, daqor teugar nar เลขบัญชี lafmur nga lawr. เลขบัญชี nga lawr, aqsawr-aq-eu nga laer lawr. เลขบัญชี lafmur ya nga teugar, ardanq bae nar, ถวายผ่านบัญชี ICANN laer nga lawr. Aergeuf nar, ICANN nae, ICANN bae damq naeq lawr. ICANN bae damq naeq nae nar ICANN teu nar, lar mirkhanq bae damq naeq nga lawr. Nar, 80 baf aer teu arpyar daqtaq teu-aq, ghawqmya jawr maqkeuv lar siq lawr. Ghawqmya jawr maqkeuv lar siq aqkaq ghanrcae nae bif-a le aqyuif nyir deuq. Tiqghaq nar, tiqyawf jir nar, maqaer nae siq lawr. 10 baf laer bif-a le lawr. Tiqghaq nar 10 baf hawr tiqghaq nar 15,000 baf. Teu aqkaq ghanrcae nae de aqyuif nyir deuq lawr. Nar teumirnae aqdui haq-eu khaq khawf bif-eu damq teu nuima yawkhaer keuv nga lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq gar-eu shir aqduimaf aqkaqzaq ni jav nga-awr, cawcir maqcir nga, jav bif naeq keuv nga. Teumirnae heu gharduq-anr jeq bifnaeq, aqjeq bifnaeq manr tsanr nga, bifnaeq manr tsanr nga. Ok, yurkaq nya taef-a lawr. Aqkar nawr gar bae nae daqo gar lawr. Bif mawf tsawrhaq deuq nar เลขบัญชี lawr, dawqlar mae de lawr, เลขบัญชี lawr. Gar bae nae nyir deuq-a lawr, bif-awr damq mawf mya. Ngaq ha khawfni, ngar khawfni, Lafov mirkhanq-anr bae nae pyur-aer mya ngar jir, mirtsaq zeur-euq khoer, gawrdeuq bae nae ngar khawfni แบบ ส่วน nar jir-aer, ngar jir ni taf-eu lawr, ngar jir ni taf-eu, aqkaqzaq gharduq khawfni yajanr ma laer lawr, nuima tmq jawr ni jav nya ni gharduq aqyuif nyir deuq lawr. Nar bifnaeq mawf-eu tsawrhaq daq javmyaq maqjavmyaq gar nae maqir-a, javmyaq maqjavmyaq gar nae maqir-a aqyuif nyir deuq de-aer lawr. Heu aer ma, nymrcif, haeqgar lar-anr taq deuq-anr bae nae dawqcawq tiqhaeq puq kar-eu mq mae. Comment tiqhaeq gui ma lawr. Aqyuif nyir deuq ngaq ha-awq ni mae, aqlawq yawqjawr nav saq ma, yufyar bubawq-anr nae oedov nar, yufyar bubawq-anr nae oedov nar heulof tsanq-aer yajawr mae. Nar, siq-eu khawfni dav bir aqyuif nyir deuq de. Mae maqnya lawr nga. Taiwan nar siq-eu paer mask laer nga, teugar jav nga nymr nar lawr, mask taef canq mir lawr, nymr nar teujav nar nga, teugar bae lawr, teugar lawr, mask taef mir ngar khawf, ngar khawf tiqbyan navlar nya lawr, mask taef canq mir nae. Maqngeur ma. Nawr pov mar janr maqlaf ngaq-eu maqle-anr nga siq. Iqbax laftav keuvni maqir nga lawr, tiqpov hawsher lawr. Maqngeur ma, leugar deuq nae haw ma. Iqbax laftav keuvni lawr. Lawr, tiq nar tiqghaq-awr, สบายดีครับน้องใหม่ jeq lawr. น้องใหม่ laer aergeuf nar aqyawf tsawrmyanr aergeuf laf, meuq nar jir nya bae aergeuf-a. Awr, Miqyaer gar mr yaq yawshuif laer, Miqyaer gar mr yaq yawshuif jeq lawr, saqlaqma tiq ghaq jawr lawr, lawr, bae lawr, aqyawf haq-aer naeqlaf nga lawr. Aqyuif maqle, aqyuif maqle. Dawqcawq puq ma de lawr, dawqcawq puq ma bofle nya mae de lawr. Aqjeq ya nga laer bofle nya mae de lawr. FC tiq laer khawf teuq le nga lawr. Nar nyiq laer khawf amen laer de lawr. Aqdui ha-eu tmq taq ngae lawr, amen laer lawr, ngeur mae laer lawr. Nar aqyuif nyir deuq, nar aqdawq tiqdawq jav maqnga laf? Taqgeur siq-awr, taqgeur siq, taqgeur siq, nymr tiqjeq lawr. แนว irkar siq, สวัสดีค่ะ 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 dawqcawq puq ma de lawr. เนาะ เราพูดแต่เราส่วนมาก ไม่ใช่แค่ส่วนมาก ก็คือเราพูดภาษาข่า Maeqmyaq nar khaqdawq ngae lawr, maeqmyaq nar khaqdawq ngae. Aqjeq mirnae nga aernar, Lafov mirkhanq jawr-eu Kalizaq deuq khawf haw laer-awr nar, bamq mirkhanq jawr-eu khawf haw laer-a. Nar teumirnae tiqpov nav maqghov shaw ler nga yawqha lawr. Nar teumirnae, mirnae hmq nav nar aryuif tiq ghaq nae ngae cawq lawr, maqmuiq lawr, tiqdawq nav yawqha maqghov lar nya laer aer-a. Nar teumirnae laejae le-a lawr, aqkaq dawq daer ngaeq ni lawr. สำเนียง laer nga lawr, cawq beu. Khawqseu, khawqseu, khawqseu laer lawr, khawqseu nar สำเนียง nar khawqseu nga le. Khawqseu, สำเนียง สำเนียง. Hargir khawf-a ghovshaw mae, nyiq ghaq caer ma. Aqsur aqcaq laer. Maqngeur nar, aqdui ha aqmyanluf janrluf-aer tirjir nar yawqjawr yawq nar dawqcar bi narhaq-aer. Aerkhawf ni nymrcif nar, tirjir YouTube khawf yurdav taq, Facebook page yaerdawq khawf nymr yurdav taq ma. Nymrcif nar, Miqyaer-euq nuigaq narhaq ma. Aqyuif aqnyir deuq yawmuiq paq-aer bi narhaq mawf mya. Yawmuiq mae, yawmuiq mae nar, ngaq gharduq yawmuiq mae. Aqkar nmrba narhaq ghaq-anr nae hawr-eu aer le ma, ngar aqjox sharnoeq nya, nawr aqjox sharnoeq nya laer nar, aqyuif aqnyir hawluf deuq khawf ni aqjox sharnoeq nya laer bibof ma lawr. Aqkar nmr Miqyaer nuigaq deuq mae lawr, nymr narhaq ngae lawr. Miqnuiv nuiv taeq-awr nae lawr, ciqcur savni bijawr meuq nya lawr. Miqnuiv nuiv taeq-awr nae nar narhaq taef narhaq lawr. Aerkhawf taqyuf kav de. Arcuiv yawma-aer khawf, yawjeq majeq ciqcur savni lawr tiqgar jawr-ir nae lawr nar, guiqlanq sar sar-aer lawr ciqcur tsof ngae ni bijawr lawr saflar lawr nar narhaq haw-ar lawr. Tmq yawdui muiq-a lawr. Ghawqmya ghaq-eu daefzir ngaq-eu khawf daefzir-awr tiq ghaq ma lawr. Ghawqmya dawq-aer aerkhof naeqlaf ghaq zalar-eu lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqdoer doer mya laq? Ghaqdoer doer nar khawf ni-a lawr. Miqyaer aqjeq-anr Miqyaer ghaq bifluf, Miqyaer nuisar of-eu jeq bifluf. Teumirnae nymrcif aqgar Aqda Miqyaer-euq nuigaq, Miqyaer-euq nuigaq tov lof-aer nya nga. Nar teu tiqkawv lof-aer narhaq-awr nae ghaq yurgeuf kar-eu. Nymq-mr nawr yagaq-eu laer ghae-eu dawq heudawq-aq, jaqmyawf myawf-eu dawq maqngeur-a. Aqdir tsaq-awr ngeur-eu dawq pyeuf-eu mae. Nawr nuima pan-awr hageuf nar-aq, nawq-euq daefzir lavmuiq lavpar nya-eu baoq anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, dawq heudawq-aq, Miqyaer-euq nuima-anr nae dovle-euq dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer nawq-anr gaq mae de. Miqyaer-aq, nawr nawq-euq tiqzir povluf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu Aqda Miqyaer mae. Haeq heu-aq, Aqda Miqyaer nae nawq-anr gaq-eu lafkhoer nawq-anr bofnaeq-eu sanqbof mae. Ngaq-euq zaq-or, nawr ngaq-anr maqsiq nya-eu law hawr-eu khawf, ngar nawq-anr siqnya-eu ma. Nawq-euq garkawv yawqjeq navluf yawmuiq-aer siqnya ma. Nawr nuir-awr nae yuf ngae khawf siqnya-awr, nawr tur-awr nae can ngae khawf siqnya ma. Ngar nawq-euq daefzir daefjeq cankawv dawqtawvluf-anr siqnya ma. Ngar nawq-euq uqduq tsaerkanr khawf guitsaq tsovjir taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar nawq-anr bae ngae, ngaq-euq shaevdzeuf-anr durni baenaeq-euq ma. Nawr kharluv kharlav-eu teu-aq, ngaq-euq lafkhoer luvlav mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq, ngaq-anr nae jeuqle ovle-euq ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-anr siqnya-eu heu-aq, nawr maqtsaev ler-euq minav-aer, maqdaef le-euq minav-aer siqnya luf-eu ma. Ngar mqbae mirbae maqbae-euq minav-aer nawq-anr tser-euq ma. Nawr-aq, maqyaef maryaef-aer daefle-awr, maqyaef maryaef-aer daefluf-eu maqngeur-a. Ngar tsaqtsov-awr bidaef le-awr, tsaqtsov-awr bidaefluf-eu ma. Nawq-euq garkawv ngaq-euq sanqbof lafkhoer bofanr taq-awr, nawr aqmyan yadaef le-awr, aqgar yadaef le la, aqjox-aer yadaef la laer, ngaq-euq sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq ma. Ngar nawq-anr bae ngae, nawr-aq, zanqler paq-aer guvlar-awr yawzeu bawlar paq-aer nawq-anr baenaeq-euq ma. Nawr nawqma-euq uqma-anr jawr ngae nae, ngar nawq-anr shaev-awr nawq-anr dzeufnaeq-eu ma. Khoernar, nawr mirtsaq khoertav daefle-eu aryamq-anr nawq-anr bidaef le-euq ma. Ngaq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, ngaq-euq garkawv maqngeur-eu jeq-aer, maqtsaq-eu jeq-aer, aertaq-eu ngaeqtaq-euq javmae. Ngar-aq, nuima paercoer-eu Miqyaer pyeuf-eu maqngeur. Ngar-aq, gaq-eu jeq pyeuf-awr, gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngar geufmawf-eu jeq aqjeq le laer aernar-aq, ngaq-euq gaq-eu jeq, ngaq-euq zaq-euq khoertav tiqbyan ni shaevdav naeq mawf mir-a. Ngaq-euq gaq-eu jeq nawq-euq khoertav shaevdav naeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq, ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-euq Aqda Miqyaer pyeuf-awr, mirtsaq khoertav jawr-eu zaqbaw aqda navmaqtser nawq-anr gaq-awr, nawq-anr yawmuiq jeq bi keuvle mawf mir-a. Ngar-aq, muiqdui byandui dui-eu Aqda ma. Nawr nae za-eu yawmuiq yawqjeq navluf, ngaq-euq aqlaf-anr nae nawq-anr bifnaeq lef-euq ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar-aq, nawq-anr bosav-awr nawr mawf-eu jeq laeqhmq naeq-eu ghaq pyeuf-awr, nawr kharmawf-eu yawqjeq navluf yawmuiq jeq laeqhmq taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar nawq-anr gaq-eu-aq, mqmaq maqbyav yarzir gaq-eu jeq nae nawq-anr gaq-eu ma. Ngar nawq-euq gharduq sharnoeq-eu yawmuiq jeq-aq, iqmalavshav lawrdzer galuf-eu khar shuif myaq-eu lof-aer, nawq-euq gharduq nuinoeq yawmuiq teulof-aer myaqluf ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir-awr laqkhaq caer-eu lafkhoer cardawq carnaeq luf ma. Ngar nawq-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu tiqjawr-iq maqnaq. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, ngaq-euq gharduq poeqdui dui-eu ngaq-euq zaq pyeuf ma. Ngaq-euq nuinoeq, ngaq-euq nuima-aq, nawq-euq daefzir lavzif-awr, nawq-euq daefzir lavmuiq lavpar mawf ma. Ngar nawq-anr zanqler paq-aer muiq-eu ghawqmya jeq nawq-anr panmaeq naeq mawf mir-a. Nawr ngaq-anr nuima dawqtawvluf sharpov nar-aq, nawr ngaq-anr povmawr nya taef-a. Nawr ngaq-euq lafkhoer laqkhaq caer nar-aq, nawr geufmawf-eu jeq ngar nawq-anr bifnaeq ma. Aqdir aernar-aq, yawmuiq jeq geufmawf-eu nuima-aq, ngaq nae nawq-anr bifnaeq ma. Ngar-aq, nawr sharnoeq-awr, nawr tanqshar nya-eu myav maqtser nawq-anr bifnaeq nya-eu ghaq pyeuf-eu ma. Ngar-aq, nawq-anr ghaq bif-eu huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq pyeuf-eu ma. Nawr nuima maqsar shaqzanq yamawr ngae, nawq-euq nuima bi sarlarni janrnaeq nya-eu ghaq khawf pyeuf-eu ma. Nawr nuima nar-awr, nuima cawv-awr ghawqshaq ghae ngae, ngar nawq-euq dawqpae jawrluf ma. Yawr bo-eu tsawrhaq yawr bafpu-anr baf-awr nae can-eu lof-aer, ngar nawq-anr ngaq-euq nuima dawqpae nawq-anr ciq-awr nae canluf ma. Tiqnan keuvlar ngae, ngar nawq-euq myavnuiv-anr nae yoerdov lef-eu myavbir dawqtawvluf-anr sivdzae jir naeq ma. Khoeruqtaf, nawr mirtsaq-euq khoertav yawdaef daef ngae, shaqzanq yadaq-eu yawqjeq navluf-anr ngar yurdzae jir naeq ma. Ngar-aq, nawq-euq Aqda Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq Zaqyo Yeqsur-anr gaq-eu lof-aer, ngar nawq-anr gaq ma. Yeqsur-euq lafkhoer ngar nawq-anr arnavni gaq-eu le laer panmaeq naeq-euq ma. Ngaq-euq Zaqyo Yeqsur-aq, ngar aqjox-aer pyeuf nga laer nawr bisiq ni, nawr bi hawmawr ni mirtsaq khoertav bidaef le-euq ma. Ngar ngaq-euq Zaqyo Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bidaef le-euq khoer-aq, ngar nawq-anr muir-eu maqngeur-eu, nawq-anr gaq-eu bisiq nya-eu laer bidaef le-euq ma. Ngar nawq-euq iqbax maqgui taq laer khawf bisiq ni gharduq bidaef le-euq ma. Ngaq-euq Zaqyo Yeqsur yashir-euq khoer-aq, nawr hawr-eu ngar aqdui cawqcawq taf nyani gharduq aqyawf yakamr shir-euq mae. Aqyawf mirtsaq khoertav daefle-awr kamr shir-euq khoer-aq, ngar nawq-anr arnavni gaq-eu nga laer bisiq ni gharduq bidaef le-awr bi kamr shir le-euq ma. Ngar gaq-eu jeq ngar bifpeuq-eu khoer-aq, nawr gaq-eu jeq ngar zanya ni bif-eu jeq pyeuf-eu ma. Nawr ngaq nae bif-eu ngaq-euq lafsawq Yeqsur-anr hageuf nar, nawr ngaq-anr hageuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar, ngar nawq-anr gaq-eu jeq-anr nae tiqjeq-iq maqpar gheu ghawq lar nya-a. Irkanr ghoflar-awq. Nawr ghoflar ngae, ngar yawbui buima bui-awr, laqkhaq tiq caer nawq-anr hageuf ma. Ngar aqmyanluf Aqda pyeuflaf-awr, Maeqhu paw li-awr shaq-eu maqbaw ni, Aqda pyeuf-eu ghaq ma. Ngar nawq-anr narhaq mawf-eu tiqdawq jav ma. Nawr ngaq-euq zaq maqpyeuf mawf nya laq? Nawr ngaq-euq zaq pyeuf mawf mir-a laq? Ngar nawq-anr dawqluf ma. Ngar nawq-anr dawqluf ma. Gaq mir-a de. Nawq-euq Aqda Miqyaer ma. Dawqtawvluf-eu khoertav baoq huiq-eu Miqyaer khawf pyeuf-eu ma. Yaqnyir deuq-eu zawr muiq mya lawr. Aqda Miqyaer-euq nuigaq, Aqda Miqyaer-euq aqjeq จดหมาย laer mae lawr, sanqbof. จดหมายรัก Khaqpaw nar, gaq-eu, sanqbof lawr, gaq-eu sanqbof, gaq-eu sanqbof, gaq-eu sanqbof. Nawr aqter aer-eu ghaq awqshoe aqdir nya laer aer-eu lof-aer, heu แบบ video hmq-anr awqshoe narhaq tafler-awr nae aqjox noeq nya laer nar, nawr khawf ni lawr, nawr aqter bi aer ma nar, ngaq kar nmr ngar ma. Aqyuif aqnyir deuq ni bi bof laf mawf mya, aqnyir deuq-awr lawr, video hmq-anr tafler-awr nae lawr, aqjox sharnoeq nya laer lawr, nawq-eu nuima-anr bae aqjox ghae lar-eu nya laer, dawq bae deuq lar nya laer, nuima bae tiqciv lar, nuima bae tiqciv lar deuq lawr, aqgeu dawq nya laer lawr. Tov bi bof mawf mya. Nawr aqter aer-awq, aqjox sharnoeq nya. Ngaq-eu nar teugar bae nar, ngaq bae teugar bae tmr video tmr lawr, haw nae lawr, ngaq bae ghaq zalar jeq caeq nar, ngaq nar, aqdui ha jawr laer teukawv bae tafler mae lawr. Har yawqha bae hawq teq-eu yawqha yawqha nuinyir nyir-eu lawr, aqdui ha jawr laer ghae teukawv lawr. Nar ngar nar, yawduq maqbaw lawr, yawqha-euq daefzir aqjox-aer gardanr coeq le, geujeq aqjox-aer arpoeq baw la laer lawr, lof-aer narhaq dawq tmq nae dawq jav lar lawr, ngar Jarlif jawr nar danqbae nae, ardov tiq ghaq ngaq bae tmr daef panq nae bi narhaq lawr, tmr panq nae ngae tiqjawr ngaq nuima bae deuq lar. Ngar aqjox pyeuf lawr khawf lawr, Miqyaer ngaq bae mqbae mir maqbae minav-aer Miqyaer ngaq bae siqnya dzeur nga laer aer-eu teudawq bae ngaq nuima yawdoer deuq lar ma lawr. Nar ngar tov aqjox ghae laer siqnya siqnya-aer tov yawlaf yawlaf janrbi huiqlar laer laer tov noeq lar nya lawr. Narhaq dawq lawr, Miqyaer bae narhaq khof dawq lawr. Aerkhawf aqjox ghae lawr khawf lawr, narhaq lef nar khawf Miqyaer yawmuiq jeq taef laer hmq lef laf aer beu. Miqyaer ngaq bae yawhuiq yawmuiq jeq taef laer hmq lef laf nar, aqjox ghae lawr khawf lawr, aqjox ghae lawr khawf Miqyaer ngaq bae yawmuiq jeq bidov lar-eu lawr, ngar pyeufluf jeq tiv nae lawr. Nar teunav taef maqngeur ni, ngar Miqyaer lafkhoer yawduq bawlar nga lawr, ngar Miqyaer zaq ma laer lawr, teugar nae dawq yawduq bawlar ma, video tmr nae lawr, ngar Miqyaer zaq ma laer lawr. Aqjeq mirnae nga aer nar, ngaq zaq-or laer taef kur beu, Jarlif deuq lawr, ngaq zaq-or laer, ngaq zaq-or laer nar, tiqdawq par deuq lar nar, nawr ngaq maqsiq nya lawr khawf laer aer beu. Nar, nawr ngar nawq maqsiq nya khawf nawr ngar siqnya ler laer lawr, ngar nawq maqgaq ngae nae nawr ngar gaqlof-eu laf laer lawr laer dawqmur tmr bae narhaq lar nya lawr nar, hmqmya jeq jav siq arlawq. Aerkhawf ngar nar teumya hmq taef-aer bae ter tser ma arlawq. Ngar nar yawqhar yawqha ngar Miqyaer-euq zaq ma laer yawduq bawlar-euq tmr hmq ma arlawq. Video tmr mae. Ngaq-euq gharduq nar, video hmq narhaq ngae bae, ardanq bae janrsaq-anr nae lawr, aqdir aq sanqbof dzaw ngae nae janrsaq teu hmq paq ma dir nar, yaerbof dzaw ngae nae lawr. Nar janrsaq ghaq nar ngamaf-anr bae aqter bi narhaq lar mae laer lawr. Janr nae lawr nar aqyawf ha bi narhaq ngae ngaq-anr bae nae myavnuiv bi nuiv taeq-awq sher nawq nae aer-eu lof-aer, myavnuiv nuiv taeq-awr nae bi narhaq nyir da. Lar bae, lar bae bae ngar jeq. Nar khoer narhaq ngae tiqjawr bae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr bae nae byacaevni mawrlar-eu lawr. Aqda-euq Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr bae nae nar, ardanq bae-ar ngae nae dawq tiqdawq ngaeq mae lawr. Heugar nymq-mr aer laer ghae kha jaqmyawf myawf-eu dawq maqngeur laer aer mae lawr. Nuima bae deuq-ar nya. Heudawq-anr bae nae danqbae nae lawr. Nar khoer ya narhaq ngae lawr. Khoerngae pov taef-aer ya narhaq maqlof, armyav pov-awq narhaq mawf-a le lawr. Ghaq baq-eu lawqmur ghaq doer mur doelar ngae bae, video lo hmq ya narhaq ngae lawr, yaqnyir deuq laer ghaq-anr khoflar nya. Nar, ngaq-euq ghaq yurduq tiqdeuq tiq hmq pyeuf mya ngaq gharduq lawr. Khawf davlof taq nae yufkav ngae nae, tae lawr ghaq baq baq ngae lawr yufkav ngae lawr davlof taq nae lawr teu panpan narhaq ma khawf. Myavbi jeq jeq maqyoer le-a la. Yoer le nan ngae yoer le. Ghaq doer lawqmur doer ngae, ya narhaq nar lawr. Ghaqnaq khawf zalar uqshoe aer lof-aer tiqgar jav mae lawr. Tirciv nar yawqhmq-anr nawq zale mir-a. Nawr ya ngaeq nga-awr, aerkhawf ngar ghawqngaeq mawf mir-a lawr. Ngar bae แบบ nuima tmq byav ni ghae lar nya yawjeq ma, nuinyir coer mir-a lawr, แบบ tmq narhaq ngae lawr, แบบ nuinyir coer mir-a tmq narhaq ngae tiqjawr-aq ngaq bae ghaq za lar nya. Aqjox lawr khawf Miqyaer ngaq bae gaq mae lar lawr, tmq yawdoer ghaq ya lar maqngeur nya ngaq lawr. Teumirnae ngaq nar dawq tiqdawq lawr, awqshoe parya narhaq gar แบบ daer tav laer nyaef ya khawf myav hmq nyaef ya nya. Aerkhawf ni Jarlif ardeuv khoer boftaq dan kar nae khoer hmq bae nae, aqgeu hmq bae nae ngaeq-a laer ngar aer maq lawr, dawq gar nuingae jawr baw-aer dawqtsov laer tiqdawq nar, yalar nar, ngar nawq-eu iqbax maqnoeq taq laer taq nar, sharnoeq-awq shar iqnyir deuq aqdui ha yawqnan nae iqbax mr-eu nar, Yeqsur Kali maqsiq nya deuq taer iqbax mr maqnga. Kalizaq khawfni iqbax mr mae nar, Kalizaq pyeuf-awr aqsurghaq khawfni meuq-a nan nae yawqnan navluf maqnoeq gar mr-eu iqbax khawf jav nar, noeqnoeq mr iqbax khawf jav nar, ngar khawfni iqnan ngar noeqnoeq mr iqbax khawf jav ma. Maqnoeq ni mr-eu iqbax khawfni jav ma. Nar, teudeuq-anr bae sharnoeq keuv nga, aqyawf nuima pae coer-eu Miqyaer maqngeur laer teudawq aer-aq, aqyawf-aq iqbax, nawq-eu iqbax maqgui taq laer, iqbax gui taq lawnmr-aq laer bof ngae maqbof li coer ni bae. 22 khof-a lawr, iqbax danqbae nae 22 khof khof keuvni bof le nar, mirtsaq dawqkawr keuvni bof byan jir jeq paq laer bof dawq bof dawq-aer lawr, mirtsaq huiqhuiq ni huiq-eu tiqghaq-eu taer iqbax bof byan jir nya-eu paq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-a lawr, nawr jeq zawr muiq mae nar, ghaq bifnaeq mawf mir-a, ghaq baqlar mir-a, aqjeq nga ghaq maqbaq khawfni narhaq ler nya taef aqyuif aqnyir deuq-eu de-a lawr, YouTube bae nae jav mae lawr. Miqyaer-euq nuigaq laer bof nae lawr, YouTube nar, sardawq khawqnymr laer lawr, sardawq khawqnymr laer bof-anr nae nar, sardawq khawqnymr laer bof-anr nae nar, aqdui ha-euq teugar yaerdawq khawqnymr-euq dovlar mae-a lawr nar, teugar bae pov khawf-ir-euq ba, mqmya jeq jav-a lawr. Sarkir maqaer, maqngeur nar khawf laqkhaq caer guiqlanq dawq saqlor jeq nae maeqtaq maqaer, mae lawr. Nymq-mr live luf nga khoer, nymq-mr jeq YouTube, nymq-mr ngaq ha nyiq paw lawr, nyiq paw laer live luf le nymq-mr. YouTube hawr Facebook teugar bae live luf-aer lawr. Gar nymq-mr hawluf deuq hawr nae YouTube nar cawq teu nar maqsiq nya-eu jeq nga nar teumirnae khar byaq jeq ngaq nae mawrhaw khof ghaq shiq ghaq lawr laer khawf YouTube khawf yaer huiq-a de-a lawr. Aqyuif aqjeq mirnae nga aer nar yawqjeq maqjeq tiqgar paw lawr. Aqyawf ha Facebook maqyuf ma, Facebook maqyuf laer teumirnae YouTube teu khawf yaer huiq ma lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq aqjeq sharnoeq nya nae bof le ngar laf. Bof le taq maqsiq-a lawr. Aqkaq dawq yawmar mar-aer ngaeq de jeq-a lawr. Aqcawq-euq dawq maqyuf nar, maqyur nar geuf nga. Maqyur nar muiqdzaeq-eu nga de jeq-a lawr. Iqbax sarpyaeq ma. Aerkhawf taq dawq ymq lar ngae tov-aer aqkaq paw tov-aer yurpyawv luf ma lawr, yurpyawv, yurpyawv luf ma lawr. Yurpar laer yurpyawv nar yawpyawv paev-ir ba lawr. Aqyuif aqnyir deuq-a lawr, teu hmq nar iqbax sarpyaeq ma. Aqjeq mirnae nga aernar, laer zmq keuq lar ya ngaq jir ni-euq laer lawr. Aqkar nuiv tiqhaeq nar tav laer ngaeq-awr laer lawr. Aqjeq laer nga, aqjeq laer aer nga. Irkanr ghoflar-awq laer aer-eu dawq-anr deuqlar mir-a jer, ngaq-anr kur-eu mir-a laer noeqlar mir-a jer. Ngaq-anr jir ni ngeur mir-a. Aqgeu deuq bae nae hawjeq le lawr. Ngar-euq soe boftaq ma laer noeq gar nae maqbof dawr ghaq ir deuq aqdui yawkawr nya. Ardov povjoeq, ardov povjoeq nar, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawfni, aqdui tsawrhaq-anr bifnaeq lef-euq mirnae, nuima-anr yawlar mir-a de. Awqshoe tiqdawq aernar, nawq-anr baenae aqjeq nawq-anr gaq-eu laer bisiq-eu laer ngaq-euq zaqyo bif lef ma laer ngaeq-a dawq khoerdawq-anr baenae, khoerdawq-anr baenae aer jeq mya-awr nar, laftav tiq ghaq jav ngar shawr nawr mawr-aq, aqda gaq ma laer aer-eu dawq-anr bae ghaq za lar nya. Ngar khawf teudawq gaq mir-a. Aqjeq mirnae nar aqda maqjawr lawq, zarzar ngeur nar aqda maqmawr haw-aer lawq. Nar teu hmq narhaq ngae khawf lmrboq ni ghae nya nga gharduq nar, aqda pyeuf naeqlaf lawr, Miqyaer aqda pyeuf naeqlaf mirnae lawr. Lmrboq ni, aqdui ha nymrcif jawrjir nya pae ghae mae-a. Jeq maqnga, jeq ma. Aqlaer, aqyuif aqnyir deuq-a lawr. Ngaeq-anr shaw nar bae laer ngaeq ngaeq-aer le paq dur nya le. Jeq maqnga, aqyuif aqnyir nymr hawrlav-anr deuq-awq ni dawqcawq puq mar de, aer lawr dawqcawq puq mar de, yawqghaq navluf hageuf ma. Hawr nae guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq aer le nya taef-a lawr. Kar nuq-anr saqsaq-aer ngae guiqlanq sharcaw naeq ma. Hawr nae dzeurlaf ngae bae, bae taer ngaeq-a mya, dzeurlaf ngae guiqlanq bi sharcaw jeq bof le gar nae maqsharcaw naeqlaf ler laer aer-eu, aer jeq lawr. Iqbax sarpyaeq ma, aqyuif aqnyir deuq-aer lawr, bof-euq ngae haw ngae maqdan-euq maqngeur nar, sar sar jawr ngae bof le-euq mirnae-awr maqsar nya-euq lawr. Aerkhawf ni jeq nan paw haw-ir ma dae lawr, ngaq ha jir ni arlawr. Teumirnae bofle-awq dae arlawr, guiqlanq bi sharcaw mawf bofle nya taef-a. Kharnoeq arsaq saq-aer ngae, nganyaf guiqlanq sharcaw naeq ma de. Nymrcif aqdui ha dzaw gar anr ler paq lawr, nymr nar lawr, nymr tiq ghaq paq nar gharduq nar, nymr narhaq-eu dawq jav, narhaq-eu dawq, narhaq-eu dawq jav maqngar laf sher. Yawqhar yawqha taqhaw tiq garkawv mae lawr. Yawqhar yawqha maqaer naeq siq lawr. Maqaer naeq siq lawr nymr siq. Nawr ngae naeq-awq, nawr noeqdov dzer nar nawr ngae naeq-awq-a. Haiq laer aqyuif nyir deuq aqdui haq nymrcif haiq laer bof ma. Nymrcif dzawgeuf laer ghae-eu garkawv uqdzan nar, yawqhar yawqha taqhaw teq laer aqyuif nyir deuq. Nar teumirnae, nawr nymrcif lawr yawqhar yawqha aqjeq-eu garkawv haw teq luf-eu nya laer bi bof le maqya. Ngaeq gar nae nar gar gar boftaq gar nae nawr tiqjeq laer mirnae gar jir. Maqngeur-a, yawqni ngae-aer jeq baw jar lawq, yawf-aer maeqdanq bae ngae naeq-a lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq, haiq lof bof ma aqsurghaq bae, nuima-anr deuq-ar paq-aer bof nya nga laer haw ma nymrcif. Nuima-anr deuq-ar paq-aer, yawqhar yawqha aqjox-aer haw teq taq nga laer lawr. Haeq nymrcif aqdui haq hawkhaeq par ni gharduq Zaqbi jeq pyeuf nga lawr, arlawq jeq mirnae nga aernar, khoerghaq, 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 khoerghaq jir deuq khoerghaq maqngeur, khoerghaq hawr deuq ha mawrhaw pawq mawrhaw maqdur ler mirnae lawr. Hawr nae haeq laer siq-ar nga siq-awr tar bof lef nar beu heughaq jir ngaq lof-aer, ngaq lof-aer yawqhar yawqha heulof nuikhanr maqshir-eu nga, yawqhar yawqha heulof haw teq luf nga laer mawr-ar nga khoer. Maqsiq-awr kar nawr ngar jadov laf ngae ngaq lof-aer haw teq-eu tiq ghaq paq jawr paq-awr, nawr jadov laf nar nawq haw teq-eu tiq ghaq jawr paq-awr. Teumirnae, teulof bi bof-eu nymrcif nar. Ircaf ma lawr, ircaf. Yawqhar yawqha taqhaw teq. Yawqhar yawqha taqhaw teq garkawv nae arlawq, aqdui ha jawrgeuf ir ma de arlawq. Aqsurghaq haw teq luf-eu laer, yawqhar yawqha haw teq luf-eu laer yabof nga lawr. Laer ngae luf nar lawr, teukawv nymrcif yajaw teu-aq guiqlanq yawkhav pyeuf mae de arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar khawf geugeu-aer jawr ngae tiqjawr ngar khawf ghaq zalar nya. Aqjeq mirnae nga aernar ngar khawf haw teq mirnae lawr, arnar haw teq maqsiq arlawq. Nar teumirnae, ardanq bae kawv nar, yawqhar yawqha aqjox-aer haw-eu tsaqlar arlawq, teu narhaq dawq arlawq. Aqdui ha yawqhar yawqha haw-eu teu, aqjox-aer haw-eu arlawq, arlawq aqjox haw nae tsaqlar laer aqdui ha tiqkawv laer hawlar ma arlawq. Tiq, ardanq bae kawv nar, iqnan mirshaq khoertav yawqhar yawqha noeqnyir-awr noeqpoeq-aer, noeqnyir-awr maqpoeq-aer gardanr maqtsoeq nya laer noeq-eu tsawrhaq myaq duidui-eu mae. Arlawq, sarkhaq nar, yawqhar yawqha nuinyir nyir-eu teu yawmyaq nga jeq arlawq, nuinyir nyir maqpoeq nya laer, gardanr maqtsoeq nya laer aer-eu teu nar, yawmyaq nga jeq arlawq. Teumirnae irkanr paw jawr tsawrhaq deuq khawf, pyeufluf maqsiq arlawq. Ngar danqbae ngae ngar teugar yaerdawq khawf nymr bae jarlif jawrlar ngae lawr, ngar nar aqkaq nae jawr nae huiqlar maqngeur mirnae lawr. Aqkaq-euq mrjeq sarkawv teu nar maqghawq shaw nya arlawq. Aerkhawf ngar nar ciqmuiq nae huiqlar-iq arlawq. Nar teumirnae ardanqbae nae ngar yaerbof jawrlar ngae tiqjawr, aqdui ha-euq aqkaqzaq teu nuinyir nyir-eu lafkhoer hawr haw teq-eu lafkhoer jawr-eu yawmyaq nga laer aer nga arlawq. Aqsur nae aer nga aernar, aqdui ha-euq maqmaqlo lawr, aqdui ha maqmaqlo jeq mirnae nga aernar, aqyawf nar mirtsaq naqliq pyeuf nae lawr, paqlav pyeuf nga lawr. Paqlav pyeuf nga lawr, aqkaq maqngeur dae khawf ni, aqkaq maqngeur arlawq. Aqkaqzaq-anr gaq-awr nae aqkaqzaq nae mr taf-eu deuq 30 khof dzae laer gaq haw arlawq. 30 khof dzae arlawq. Nar aqmaqmaqlo guiqlanq yawkhav pyeuf naeq arlawq. Aqdui ha bae nar aqyawf nar aqkaqzaq bae hawmawr nae lawr, nuinyir nyir-eu haw teq-eu deuq aqkaq-eu anrcae nae yawmyaq nga laer aer nga. Aqjeq mirnae nga aernar, yawjeq majeq dzeurlaf-euq aqdui ha-euq aqpoeq aqbawr deuq nar, sanqbof jawr khawf maqjav beu arlawq. Sanqbof jawr maqya jawr laer lawr. Aernar maqmr ghae mirnae yawjeq majeq yawqha zaq-anr bae maqmaeq nya nar khawf nuinyir nyir lawr. Yawqha-euq oeqpaq oeqma bae, yawqha zaq-anr bae maqmaeq nya nar khawf, hawq sar saq-ir ghae laer lawr, maqnya nga, maqpov naeq nya nga laer nuinyir nyir-eu hawq mya jawr nga arlawq. Khoerngae nar teulof-aer aqcawq gar jir-eu gharduq baenae maqjanr naeq nya nga nuinyir nyir nga. Aerkhawf ni nymq nar yawqha ya yawqha, yawqha yawqha gharduq nuinyir nyir-eu, yawqha yawqha haw teq-eu teu. Cawq laer maqnya mirnae laer lawr. Teu hmq ngar jeq mya laer mae aqyuif nyir deuq. Ciqcaev-eu, ciqcaev-eu, ciqcaev laer aer mirnae, mirnan dzaw aqda saqlor maeq gar noeqmawr nya lawr. Ciqcaev-eu baqda mirnae nuisar maqya lawr. Nuisar maqza-eu, nuisar maqya laqkhaq maqcaer-eu lawr. Ciqcaev-eu teu baqda mirnae, myaqmyaq nawr ciqcaev-eu teu, maqngeur, myaqmyaq nawr ciqcaev-eu teu, yawmyaq jeq nga ciqcaev-eu tsawrhaq lawr. Nar khawf ngeur mir-a. Ciqcaev aqmyan ciqcaev dovlar nga laer, nuighaq maqbaq-ir duidui nar huiqlar duidui. Ciqcaev-awr nae yalaejae nga laer lawr. Yawjeq maqjeq yawganr nga laer noeq nar, aqcawq ardui ha taf-aer ganr jeq-eu tsawrhaq ghawqjawr beu. Nar yawjeq maqjeq yawqha yawcar ma laer noeq nar khawf, aqcawq ardui ha navmaqtser car-eu tsawrhaq ghawqjawr beu. Teumirnae yawqha yawqha yawnya ma laer noeq khawf, ardui ha navmaqtser nya-eu tsawrhaq ghawqjawr beu. Teumirnae ni dov ciqcaev nar nuini nyi-a lawq. Gar saqlaqma tiq ghaq jawr-a lawq, yawcar nya laer aer dov janr janr lof-a. Aqyawf lawq. Yawcar mae, car mae, car mae lawq, car mae lawq. Ngaq gharduq-anr nya nar car mae. Nyiq kawv tiqkawv ir ma. Ir ma laq? Ir nar khawf ir taef-a. Yawqha yawqha aqjeq mirnae hawteq hawdoer-eu la jeq. Nyiq kawv tiqkawv aer geuf-aq, teunar taqcawq kaq. Heugar deuq aer geuf. Teunar taqcawq caev lawr. Yawqha yawqha hawteq hawdoer-aq, nuinanq nuiyu maqngeur-a. Or, tawq hmq dae tawq. Ngar jeq aer ma gar bae nae, yawqha yawqha bae hawteq-eu lawr. Nuinanq nuiyu anr-eu jeq-aer tiqpov nav bae janrnya mae lawr. Nuinanq nuiyu anr-eu maqngeur ghaq iqnyir dawq dov janr-eu teu lawr. Khoerbae, haeq laer aqngaer ngaer kuiq dawqcar car nya gar nae, dawqcar car nya gar nae awr, ngar maqcar nya nya laer, ngar maqcar nya nya, aqjeq laer maqsiq javlar ganq nga lawr. Nar khoer bae, tov lof dovlar nga. Nar khoertav maqngeur ghawqmya jeq mrnya sharnya gar nae lawr. Nar bae maqmar jai nga yawf yawqha-euq maqmar jai mirnae bae, aqjox paq nga uqshoe gar taef-aer mae lawr. Hawteq-eu lawr, ngar maqngar, ngar maqngeur laer, tirjir nuinanq nuiyu maqngeur nga yawf nyir dov teu. Aergeuf nar shaqshaq nya nga lawr, iqnyir dawq yawjeq ma jeq, aqdui tiqjeq paq janrmuiq ngae lawr. Janrmuiq ngae nar cawq dawqmuiq ngaeqlar mae lawr. Or, nawr yawnya nga laer lawr. Nar, nawr yawnya nga laer ngaeqlar ngae tiqjawr aqjeq mirnae aer ma lawr, ngar khawf pyeuf mirnae lawr, ngar toer geur cae jawr mirnae geur deuv hawq mae lawr. Nar, yawjeq ma jeq cawq yawnya nga laer ghaq bif lar ngae tiqjawr, nuima huiq garguv lawr. Ghanrcae, jawr paq nga, ghanrcae ni maqjawr nya mirnae lawr. Jawr paq nga, nuima maqyif mirnae lawr, toer cawq tiq cawq dav jav mirnae lawr. Nar teumirnae aqcawq yawmuiq nga laer aerlar ngae tiqjawr-aq, ngar teu nar maqhageuf peuq nya lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, nuima huiq lar gar khawf guv lawr. Nuima lar huiq lar gar khawf guv nar, yawqha yawqha bae hawteq luf mirnae lawr. Nar cawq yawmuiq nga laer aerlar ngae tiqjawr ngar maqhageuf coer nya, safdawr lar nya lawr. Yawqha yawqha safdawr lar mirnae teumirnae, myavpov ngar maqhageuf coer nya lawr. Nar, teumirnae teugar aer teu-aq, nuinanq nuiyu taq jeq maqngeur-a lawr. Yawqha yawqha hawteq-eu ngar maqnya, ngar maqhageuf mur laer aer-eu teu lawr. Jeq maqjeq dawrler dzerdzaq lawr. Teu nar yawqha yawqha hawteq jeq pyeuf-a, nuinanq nuiyu maqngeur-a. Nawr ler-awq, nawr ler-awq laer aer-eu khoer yawmuiq maqngeur nga jeq aqyuif nyir deuq. Arlawr aqdui haqjeq eu ngar cawba ma, ngar aqjeq cawba nya-eu la laer tov lof lar-eu teu nar, yawmuiq tiqjeq pyeuf nga lawr nar, yawqha yawqha, yawqha yawqha hawdoer-eu teu, nuinanq nuiyu maqngeur-a laer arlawr nymrcif lof bisiq nya mawf mir-a aqyuif nyir deuq le. Aerkhawf nuima huiq laer maqngeur de arlawr, kharnawr hawtsaf naeq ma jov-aer kharnawr ba daq-eu ir mae. Yawmuiq smr nar lawr, yawqha yawqha hawteq-eu-aq, yawqha-anr zawr coeq-eu tiqjeq mae arlawr. Marjawv mya laf aqyuif nyir deuq. Yawqha yawqha hawteq-eu taq, yawqha yawqha hawteq-eu-aq, yawqha-anr zawr coeq mae jeq aqyuif nyir deuq. Zawr doer coeq lar, lavcoeq lar jeq jeq-eu deuq-aq, yawqha yawqha mae arlawr. Tiqjeq maqngeur. Nar teumirnae, yawqha yawqha jawr doer coeq lar-eu tiqjeq nga, yawqha yawqha teq lar-eu tiqjeq maqjeq, tiqjeq paq mrler ir ma, tiqjeq paq dzanr ir ma laer noeq nar khawf, mrpyeuf sarpyeuf ma. Tov noeq ngae, nymq-mr แบบเริ่ม ngar กาแฟร้าน paw mawf nya ler อะไรประมาณนั้นน่ะ Tiqjeq paq dzanr mawf ler, tiqjeq paq dzanr mawf nya ler laer noeq nar ngae tiqjawr, aqdzanr nya laer noeq lar mae lawr yawqha yawqha. Aqdzanr nya nar maqnya laer lawr. Saqdaq-eu nuinoeq. Saflar paw yawdoer coeq lar maqngeur lawr, deuq lar laer mae, deuq lar laer mae lawr. Yawqha guirdeuv deuv lawr. Yawmyaq lawr. Nar jeq nga, yawqha yawqha kharngeur-eu lof-aer tsaqtsaq ni noeqpoeq noeqmuiq-eu-aq, yawmuiq tiqjeq mae. Nuima huiq-eu jeq maqngeur-a. Haeq awqshoe ba aer keuvle nar bae, nawr tiqjeq paq mrnya ma laer aer ngae, ngar jir cawba naeq nya, ngar ha janr nya, ghawqnyoer janr gar aer ma, ghawqnyoer janr gar, ngar ghawqnyoer janr nar cawq maqdzaq nya ma. Aerkhawf ni ngar dzaq nya ni ngar dzaq nya. Ya uqlur nya ma. Aqlaer nga, hawqnyoer janr gar, arbar bidov-ar ni lawr, nawr beu yawqjeq yawq nawr aqjeq ni noeq-awr nawr nymq-mr janr ma laer noeq-eu taef-aer ma. Hawqnyoer janr gar ngar cawba naeq nya, or ngar maqjanr nya, ngar maqjanr nya, nawr tae janr ni-a, nawr tae laeqhmq laeqhmq janr-awq-a. Tov maqngeur-a. Aerkhawf ni, ngar khawf ni yawqpaf teu nya ma-iq laer yasiq nya ngar jir-euq. Teumirnae, ngar yawqha mawq khawf teq jeq pyeuf nga khoer tsaqtsaq ni lawr ngar janr nya jae, ngar ir-awr nae hawqnyoer ปรุง ir nar beu saqdeuq tav maeq-awr ngar noeqtaq nya siq. Ngar yaerbof jawr ngae-awr, hawqnyoer lawqmur ya janr-a le. Nawr beu hawq lawqmur hawq mur mr haw ma. Nawr hawq mur mr haw nga. Nawr hawq mr kur haw ma. Yaerdawq khawf nyoer lafkhoer bae hawq tiqpov mr ngae bae mawr hmq kar-eu yawhuiq mae lawr. Nar hawqnyoer tiqpov janr ngae jir oeqlanq loe ma janr mae lawr yinq dov. Nar heugar bae sanqbof jawrle deuq nar-eu siqnya mae. Khoergawr khoer ya janr nga lawr nar ngar janr nar arnav siqlar maqsiq yinq dov saqdeuq yawtaf. Yawqha paq gar-awq mae. Aerkhawf ni jaqmawr naeq-eu jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae ngar hawqnyoer maqjanr kuir nya nar nymq-mr beu cawba nar cawba nya nga. Paq tser caw naeq nya de, saqpir tser caw naeq nya, saqpir tanq caw naeq nya lawr. Teu nawr janr-awq ni saqdeuq kuir maqkuir maqtav nawr beu maqsiq dzaq nga lawr. Teumirnae aermawf geuf nar beu yawqhar yawqha tsaqtsaq ni haw-awr-aq, noeqpoeq noeqmuiq-eu-aq, nuima huiq jeq maqngeur. Nawr-euq sheuqba yawmuiq yawcar garkawv nae arcuiv aer maeq lawr, nawr gar bae arcuiv ngaeqkeuv-awq sher. Yawmuiq yawcar. Yawqhar yawqha bae teu nar maqhaw teuq lawr. Awq, yawqhar yawqha tawq aqsur nae arcuiv keuq-a lawr, yawjeq maqjeq. Yawjeq maqjeq tiq ghaq paq aqdui ha mae tiqjeq paq yawmuiq dawq ngaeqlar ngae lawr. Nawr khoer mqjanr yawnya nga, nawr teu mqjanr yawnya nga laer aer-eu-aq, ngar maqngeur, ngar maqnya nya laer aer-eu teu-aq, aqsur aer nar teu nar nuinanq nuiyu maqngeur laer aer nga lawr. Aerkhawf ngar yawnya ma, ngar ngeur ma laer aer nar khawf nuima huiq-eu ngeur mae lawr. Nar teumirnae tsaqtsaq ni bijav lawr. Teumirnae yawqhar yawqha tsaqtsaq ni hawpoeq-a aer geuf-a. Guiqlanq huiqma laer aernaeq nga lawr. Guiqlanq huiqma laer, guiqlanq huiqma laer aernaeq khoergar nar, ngar khawf arcuiv hageuf ma laer aer geuf nga lawr. Nar ngar khawf arcuiv laejae mirnae lawr. Arcuiv khawf yapaq ghae mae lawr, arcuiv laejae nar Miqyaer lawr, aqyaer huiq nar Miqyaer nae cawba nga lawr. Teumirnae lawr, ngar nuima huiq khar maqya lawr. Ngar nya mirnae ma, ngar toerjanr mirnae ngar janrnya ma laer toer maqngeur lawr. Teumirnae tsaqtsaq ni ya bijav lawr. Arcuiv aqjox ma nga, tsaqtsaq ni bijav aer teu arcuiv tiq ghaq paq nar arbar maqmawr lar paq lawr ma, aqjox paq nga. Toer tiqpov nav lawr danqbae ngae lawr, jawr danqbae ngae lawr. Tiqpov nav nar jawrmuiq janr nar nuini nyir lawr, hawteq lawr. Nar tiqpov nav nar khawf nuima huiqlar laer lawr, toer ghae-a lawr. Canjaw ngae lawr. Canjaw ngae lawr. Laer, arbar tav-aer bimawr lar nar yawqha mae pyawq, yawqha navmaer, teugar aer keuv hawsher. Yawqha navmaer laq. Ur ngar aqjeq cav janr ma car ma laer noeq-eu deuq nar aqjeq janr nga aernar, ngaeq-aer nar ngaeq-aer paq janr, nuima huiq huiq-aer janr mae lawr. Aqcawq bae maqpar hawtsov, aqcawq bae maqpar noeqkeuv-a lawr. Ngar janr jeq ngar janr ma laer aqcawq bae maqnoeqkeuv, cawq nuima maqnoeqkeuv. Ngar yawcar mirnae, maqcar mirnae, aqjeq ngir-euq-a laer kharngeur maqngeur lof janrnaeq laer laq. Nuima huiq nga teu nar lawr. Mirnae tsaqtsaq ni lawr, tsaqtsaq ni ya haw nga lawr. Ngaeq-aer bae janr, ngaeq-aer janr, ngaeq-aer saqyar kamq laer janr mae. Nymq-mr beu tov arbar bimawr larni ngaeq nar beu saqyar kamq lafmur tov lof ngaeq keuv nga. Myavpyawq lafmur janr nga lawr. Myavpyawq lafmur janr. Navmaer yaeq, cawq nae bicar, cawq nae bicar, caev bicar keuvni nga. Nawr ngaq navmaer yaeq nar ghae laq. Nawr ngaq navmaer yaeq deuq-a. Saqyar kamq teu yawqha tsawr yawqha laer par jav-anr siq nar nymq-mr tiq ghaq jawr nga lawr. Navmaer banq taeq tsaev mae lawr yawf. Nar lafnoer smq noer taer bi tsaev-a mae laer. Aqyawf paq mar dir nar bae yawf hawmuiq gar nae nga. Tircir yawf hawmuiq gar nae nga yawf bae. Aqlmq yawf muiq nga. Tiqpaq nar navmaer banq nyiq caev maeqlar toer, nyiq hmq laer arlawr le lawr. Toer bi pyeuf-ir laer lawr. Toer ghae nga nar naqbawr hawr lafmur toer larhuiq larhuiq-aer myavpyawq lafmur, naqbawr toer lawr. Naqbawr aqyawf naqpaf lawr, naqpaf lawr, naqbawr teu maqngeur lawr. Naqpaf-aer geuf nga naqpaf. Aermawf geuf nar laer heu-awq naqbawr naqtanq tanq gar naqbawr naqtanq tanq toer larhuiq larhuiq nga yawf. Nawr jir janr haw nga. Ngar nar teugar laftav janr haw-aer lawr. Aerkhawf nymr-aq tir maeq lawr. Aerkhawf mrbi dawr mae. Lawr. Caq ma. Ok, haeq teudeuq aer geuf ma yawnyir deuq tsaqtsaq ni yawqhar yawqha bae laer ya hawsav nga lawr. Tiqjeq taq hawsav laer nmr maqaer nga lawr. Tircir ngar-awq ni tiq ghaq ma. Tir bae yawqhar yawqha tircir maqgaq laf-aer nar tov maqngeur yawnyir deuq laer. Yawqha maqhawsav nya laq, maqnoeq poeq laq. Tov maqngeur, tov maqkeuv nga lawr. Aerkhawf ngar nar tov ghae lawr ngar nar. Dzeurlaf ngae nar, arpoeq maqhaw mawr nya mae lawq, maqhaw sar lawq yawqha yawqha. Aerkhawf aqdui ha jawrlar ma khawf nawr ngaeq-anr le ma, nymr nae ngaeq jir keuvlar nya lawq. Ngaeq jir mae, saqluf jir keuvlar nya le. Nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv garkawv kawv ma lawq, nyiq kawv tiqkawv. Yawqhar yawqha aqjeq mirnae hawdoer-eu la lawq, hawdoer-eu jeq lawq. Teu narhaq ma lawq, yawqhar yawqha aqjeq mirnae hawteq hawdoer le lawq. Bofle nya mae de lawq, aqjeq mirnae hawteq le laer hawdoer le laer lawq, yawqha yawqha lawq. Aqsur bar bofle maqsiq lawq, aqsur yawdui ha narhaq dawq jav jeq-a. Aqjeq nar jav nga laq. Lawq, tiqpov haw de lawq. Tiqpov haw de lawq. Ngaq-euq daefzir nmr dzeurlaf ngae-aq, gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq pyeufma. Aerkhawf ni, iqnan, teunar maqmawr lar nya, aqnyir deuq myavnuiv laer tirtir tiqgar nae haw ma lawq. Ngaq-euq daefzir nmr dzeurlaf ngae-aq, gardanr maqtsoeq-eu tiq ghaq pyeufma. Aerkhawf ni, iqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqda arpoeq bawlar-euq maqde. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Kali ngaq-euq gharduq kamq shir-euq mirnae, kakhof-eu jeq maqngeur nar, buq-ir-eu jeq ya-euq ma. Aqmeq. Teugar tiq ghaq bof laf siq-aer lawq. Teugar laftav tiq ghaq jav siq-aer lawq. Ngaq ha khawf, aqma aqda khawf, ya, maqkur ha, maqkur ha, lawq. Maernmr cawq khawf maqjawr mirnae, ghawqshar shaq-aer mir-a. Ghawqshar shaq-aer mir-a. Irkanr ghoflar-awq laer aer-eu dawq-anr, ghaqza lar nya. Teu hmq aer ma, aqnyir deuq bae, ghaqdoer doer-awr mir-a laer gar byaev-ir taq nae jawr ngae, irkanr ghoflar-awq laer kur ngae khoer nuima bae deuq-a bya laq. Aqnavni ghawqshar shaq-aer ngae ni maqsiq-aer lawq, maqbi danq lar nya. Aqma aqda maqjawr tiq ghaq maqjawr jeq laer aer geur dur nya lawq. Aernar laftav jav siq, laftav jav siq. Laftav heugar deuq bae nae nar, guiqlanq mirshar caw tiqjeq laer nga lawr mirkhanq bae nae myanluf guiqlanq shar caw. Yaqbaw aqda-anr taqhuiq-eu lof-aer, Aqda Miqyaer-anr taqpoeq dzaeq-eu lof-aer, Aqda Miqyaer-anr jaceuq nar, lmrboq ni ghae mir-a jer. Nawnyaf maernmr ngaeq-eu Miqyaer guiqlanq pyeuf nga. Miqyaer sheuqghae luf-eu aer mir nar lawq. Arciv laftav hawdav lef nar lawr, arciv laftav hawdav lef nar, zaqbaw aqda navmaqtser gaq ma laer aer gar ghaq zalar nya jer. Guiqlanq bishar caw jeq lawr mirkhanq bae nae, aqmyanluf guiqlanq bishar caw mawf mya laer tov aer nga lawr. Aqyuif aqnyir deuq ni guiqlanq shar caw luf mae laer jan ma dae aqnyir deuq-awr lawr. Aqdui ha yawqjawr navluf guiqlanq ya shar caw nga lawr. Teu guiqlanq shar caw teu yawdeur meuq-a lawr. Nar, khar nmr laf nyir jawr ghaq bi bof lar taef aqyuif aqnyir deuq-awr lawr ngar bof nar maqngaeq nya nya. Ircaf ma maqngaeq nar nymr teudmq aryamq maqya zmq gar guv nya-a lawr. Tif tif. Jan-eu maqtsaq-eu mirnae, Kalizaq tiqpav nav tsawrhaqzaq coq-ir-eu dzerdzaq-anr taef-aer haw-eu mae. Nymq-mr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqnoeq mawrnya-a. Kali lafkhoer aqsur ghaq le laer jan maqtsaq mirnae jeq-a. Jan maqtsaq mirnae lawr, tiq ghaq paq nar, Kalizaq tiqpav nav nar, Yeqsur Kali jan lar nga nae aerkhawf, nuinoeq yawoer lawr, nuijan yawoer tiqjeq paq tafluf nga siq-a lawr, tiq ghaq paq nav gharduq lawr, yawjeq majeq jan lar daqbae taf nar tiq ghaq maqjawr-a lawr, taf laer huiqlar-eu lawr, tiq ghaq maqjawr-a lawr, aerkhawf nuinoeq noeq-oer lawr, javluf-eu tsawrhaq laer khawf jawr nga. Nar teumirnae jan nuima taq-eu maqtsaq-eu hawr-eu aqsur aer-eu Miqyaer lafkhoer sawr-eu le le ngaer-euq lawr. Teuhmq khawf aqyaer yawkhaer huiq-a lawr, yawjeq majeq danqbae ghae Yeqsur Kali bae jan lar ngae-aq, Miqyaer-euq zaqma laer jan yif taq nga deuq. Aerkhawf aryamq zmq zmq zmq-ir ngae-aq, tiqpov nav nar maqnoeq keuv laer ngaer lar-a lawr. Ngaer lar ngae tiqjawr ngar Miqyaer-euq zaqma laer ngaer lar nar, nuinyir nyir-eu jeq urlar. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-euq zaqma laer maqnoeq lar ngae tiqjawr-aq, ngar irsaq beu laer noeq lar beu, ngar cawq laer maqjav beu laer noeq lar beu, ngar cawq laer maqganr beu laer noeq lar beu. Nar teumirnae nuinyir nyir lar nya. Nar aqdui ha Miqyaer-euq zaqma laer noeqkhof lar ngae tiqjawr-aq, Miqyaer-aq yawqjeq navluf jav beu, smrmuiq muiq-eu beu, iqsiq yawganr byan beu, nar aqdui ha teunav ni nya-eu tsawrhaq-euq zaq pyeuflar nar aqsur laqkhaq maqcaer-eu lawr. Nuikhanr maqshir-euq, aqsur laqkhaq maqshir-euq lawr. Teumirnae nuijan, yajan tsaqlar nga lawr. Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar-eu deuq marjaeq, Aqdui siqnya-awq-ar deuq irsaq maqsaq. Irsaq maqsaq-ar lawr, smrmuiq muiq-aer deuq ha nar lawr. Smrmuiq muiq ma. Aqdui shiqshaq paw ni, shiqshaq paw guiqlanq bif-a de Miqyaer lawr. Guiqlanq bifnaeq laf mae. Aqjeq paq nga, aqcawq nae tiqcaev-awq lawr, aqcawq nae tiqcaev lawr nar, aqshoe ba aer lof-aer tiqcaev lawr nar, khoer-eu saq nuima lar mae lawr. Tiqcaev shawq nar baqlaqtav bae taf laer coeqkhof le nga lawr ir. Teumirnae aqdui Yeqsur Kali lafkhoer jawr-anr shawq nar, aqdui lafkhoer mae ma, Yeqsur Kali lafkhoer maqjawr lar-euq deuq khawf ni bae, aqyawf ha nuinoeq noeqtsaq nya laer, aqyawf yawqha maqhaw teq-a nyir deuq. Aernar aqdui haq ngar jeq ngaeq-aer jeq ngaeq-aer Yeqsur Kali lafkhoer paq jawr lar-eu ma jeq. Aqsur-aq aqjox par noeq teq peuq paq-aer bar dur nga lawr. Yawqhar yawqha haw teq-eu teu Miqyaer-anr bae nae haw teq-euq tiqjeq pyeuf nga. Bae-eu ghaq, aqcaer bae nawr muir teq-eu heulof bae nae haw teq nar bae ghaq-anr bae haw teq luf dur nga. ทำไมสร้างได้แค่นี้หรอ อะไรประมาณนั้น Lawr. Teumirnae tiq ghaq tiq ghaq taq haw teq-aer lawr, yawqhar yawqha maqtaq haw teq-aer lawr. Aqdui haw teq lawr nar, khoerghaq haw teq, aqcawq haw teq lawr nar, Miqyaer aqyawf-anr bae bae naeqlaf-euq beu, aqyawf-anr siqnya taq-euq beu, aqyawf-anr gaq-eu lafkhoer baetaq-euq beu lawr. Teumirnae Miqyaer bae khawf haw teq gar dur mae lawr. Ngar khawf yawqhar yawqha aqlawq lof-aer hageuf nya lar-eu, ghawqmyanr maqngeur siq lawr. Nymr khawf tiqpov nav nuini nyir lar nya lawr, ngar khawf lawr. Haw teq lar tawq nuini nyir lar taf nar haw teq lar, yawteq hawmawr-eu mirnae lawr. Nar teumirnae nuini nyir lar-eu sawr ya laf. Nar teumirnae yawqhar yawqha deuq haw teq-eu nuini nyir-eu deuq nar, toer ghawqmya toer gar nae bymq lar nga. Lawr, nar teumirnae toer Miqyaer-eu dawqkawq teu toer yagaq mae lawr. Ngar yagaq nar yagaq haw-iq, Jarlif dzaw-eu beu lawr. Aerkhawf dzanr nae hageuf khoer lawr. Dzanr nae hageuf khoer nar aryamq yamq yuf nga iqnyir deuq. Toer ลองผิดลองถูก laer aer nga lawr, taq paw nar lawr. Dzanr tsaq dzanr laeq mr laeq mr tsaq laer lawr toer jav nga. Aqjeq mirnae nga aernar, aqjox-aer paq nga, zaq loe lawr, zaq loe lawr, maqcan nya lar khoerkeuv nae-aq gaqcoq turlar laer mae lawr. Toer dur mae, yawqhar yawqha haw teq-eu tsawrhaq khawf lawr, yawqjeq maqjeq haw tsaq larni lawr, laejae-eu teu khawf tiqpov nar khawf gaqcoq nya, turlar nya laer ghae nya. Aerkhawf gaqcoq ngae tiqjawr Miqyaer mae maqbyaerdzae nar khawf, nymrpov khawf turlar nya mae iqnyir deuq lawr. Teumirnae aqdui yawqhar yawqha maqya haw teq-eu uqtaf, aqcawq khawf maqya haw teq nga lawr. Nar irtawf-aer maqngeur ma. Nyiq nar, naef sanqpaq nae jaqmyawf myawf-eu gar jan-euq mirnae, aqyawf-aq, uqcif nanrghanr maqaer iqbax taqluf-eu ghaq mae arlawr. Jeq nar khawf, naef saqdaq, naef saqdaq-eu tersar, naef saqdaq jaqmyawf myawf gar deuq ha, narhaq ler-euq jan ler-euq, jan ler-euq aer-eu teu-aq, aqjox-aer paq nga. Jan ler-eu aer teu nar aqdui ha yawjeq maqjeq tawv ler-euq nae mae, jan ler-eu tawv ler-eu aer teu-aq yawjeq maqjeq aqdui ha ngar maqjan ir-aq le laer aer noeq mae lawr tiq ghaq nar nawr. Aerkhawf maqjan ler-aq le laer aer-eu khoer-aq, yawqhar yawqha nuinoeq haw teq-eu nuinoeq anrlar taf nar tmr mae arlawr. Jan ler-euq aqdir mar pyeuf-eu jeq mae laf nar, aqdir mar pyeuf-eu jeq mae. Aerkhawf haw teq paq-aer maqghae arlawr. Aerkhawf maqhaw teq paq-a. Yawjeq maqjeq ngar maqjanr nya nya aernar khawf aqdir mar maqjanr nya mae, maqjanr nya nar lawr. Aerkhawf janrnya larni Miqyaer ghaq bifnaeq-a. Nar khoerhmq maqjanr nya baqda mirnae arpoeq maqjav laer maqngeur-a. Khoerhmq maqjanr nya baqda mirnae arpoeq teq ir laer maqngeur-a. Arpoeq khoer-aq bawluf-a. Arlawr, nar teumirnae aqdui ha nuinoeq lafkhoer bae anrlar ngae, aqdui ha nuima lafkhoer anrlar ngae lawr, haw teq-eu jeq anrlar ngae tiqjawr tmr hmq mae arlawr, jan ir-euq tawv ir-euq arlawr. Teumirnae nuinoeq noeqlar-eu, aqcawq ngaeqlar-eu maqaer, yawqha nuinoeq ya cafgaq nya lawr. Nar teumirnae khoer naef saqdaq nae nuinoeq-anr maqya bi beu anrlar gharduq nga lawr, yaqnyir deuq. Yeqsur Kali-euq yaerdawq taf laer yadeuv tsoeq lar nga lawr. Irtawf-aer maqngeur mae. Smr nar, mrbanq lavlaeq haw-eu jeq naeq-aer, mrbanq lavlaeq haw-eu jeq naeq-aer arsaq maqsaq nya-euq mirnae lawr. Teu hmq baenae yaqnyir deuq, yawqhar yawqha haw teq-eu teu lawr. Danq tiqjeqpaq, danq tiqjeqpaq bae-ir nga lawr. Tiqjeqpaq mr danq bae nga nawr, aqdir haq nar beu, hawjeq lafmur aerkeuv nya nga lawr. Project ใหม่ nar aerkhawf ni gar yawshuif laer nar, aqyawf nyir deuq irkanr jawr nae hawluf deuq nar myaq nar bae yar laer nar gar mr duq yawshuif laf, aqjeq yawshuif yawshuif-ir ghae teu aer ma, danqbae-ir shawq nga aerkhawf ni, arsaq yawmuiq-anr maqsaq muiq nya khoer, yawjeq majeq nymq-mr yaerbof dzawle-awr nae maqdzaw jir ghawqmyani jawr mae. Yaerbof dzawle-awr nae maqdzaw jir ghawqmyani jawr nar, lafnyir paw sanqbof jawr nae maqdzaw jir ghawqjawr ganq nga lawr. Haeq teudeuq yawqha maqdzaw jir nya nar, Ngar-aq gar jawr khawf ni ngar-aq heulof taef mya. Ngar-aq heulof taef mya ngar. Aqcawq jaer jeq mir maqnya-aer teu laer tov lof ghae ghawqmya jeq hawdov lar nga yawf yawqha baenae nar khoer baqda barnae yawqhar yawqha hawteq-eu jeq dovlar-eu nga de-awr. Teumirnae gardzaq garkawv ardeuv ha nae mrlaeq-eu taq-euq dzeurlaf khoer hmq garkawv teu yawsawq nga lawr. Maqngeur nar garkawv maqsawq khoerkeuvni-aq, yawqhar yawqha hawteq jeq khawf javlar nga. Yawjeq majeq ngar tiqjeq paq mrlaeq nar, dzeurlaf ngae ngar tov mrlaeq haw mirnae ngar maqnya nya ngar maqmuiq nya maeqhu paw khawf maqmuiq-ar maeqhu paw khawf maqgeuf nya laer teunoeq lar nga. Nar teumirnae dzeurlaf-euq garkawv khoer nae ardeuv ha yawsawq nga lawr. Dzeurlaf-euq khoer nae lawr. Ardeuv ha irtsaq ma lawr, irdeuq lawr. Nar, uiqjeq tiqjeq nar, maqmuiq-eu jeq puq haw mawr haw-euq jav-eu mirnae, bi byaerdzae, bi aerdoer, bi daeq, bi khaeq-euq jav-eu maqngaer ler coer-eu mirnae arlawr. Jir ni bi daeq, bi daeq, bi aer, bi khaeq, bi khav-eu teu marjaq tsawrhaq maqnoeq taq-awr lawr nae. Tov lawr bae, bi daeq lawr lawr, nawr beu aqjeq laf-anr nga-aer ngar teu, nawr teugar nae nuinyir paqnyir dawq teu-aq, dawq teu aqjeq pyeuf laer. Toeqshir toeqdaef maeqlar bae aer-a tov-aq. Aerkhawf dawq aqbaf jav laer, dawq aqbaf jav aer geuf mae lawr. Aerkhawf maeqlar toeqshir toeqdaef nga lawr. Aerkhawf aqyawf tiqgar teujav nga lawr. Aerkhawf tiq, aergeuf nar, aergeuf nar dawq aqbaf jav laer aergeuf ma. Dawq aqbaf jav, dawq aqbaf jav aergeuf. Ngaeqdov lef-eu khoer lawr. Yawjeq nga lawr. Ngar jir ni ghawqmya pov ngaeqdov lef nar cawq bae nav-aer ni. Teu ngaeq mirnae yawzaq ngae noeqkov-ir ngae taqloq lar nya, uiyoer lar nya. Taer yaqzaq ngae nae yawlaf mae lawr-a laer tae bi daeq ma lawr ngar nar. Yawlaf nga lawr laer tae bi daeq laer armyawr khawf lawr. Aqdir nar nuinoeq mae. Aqdir mar aer deuq aqyuif nyir deuq-a lawr. Yawqha-eu noeqtaq nya yawjeq majeq. Ngar huiqlar ngae keuvni lawr. Yawlaf nya laer tae noeq lar nya aqyuif nyir deuq yawjeq majeq ngar armyav dar geu jawr keuv-a. Ngar khofdar ngae nae, khofdar laer tov-aer khofdar lafmur keuvlar ngae khawf lawr. Tiqjeq maqjanr nar khawf, maqjanr peuq lawr. Yawlaf nga laer tae aer khoer dawq tae noeqmawr lar nya le nar teumirnae maqjanr nya nya laer tae noeq lar nya le, yawlaf nya laer tae noeq lar nya aqyuif nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha-euq aqyuif nyir deuq lawr. Irkanr mawrjawr-eu zaq deuq jawr nar lawr, yawlaf nya laer tov-aer dzerdzaq sawr tiq dzerdzaq mae maqbi daeq mawf nya lawr. Aerkhawf ghaq bif-eu dzerdzaq lawr. Nawr maqjanr nya khawf nawr janr jawr nar nawr janr nya mae laer lawr. Yawlaf nga laer maqngeur lawr. Dawrga nga laer tov daeq-eu deuq, nuinoeq-aer bae yawjeq majeq tiqjeq paq janr laer noeq nar, noeq lar, noeqdov lar-eu lawr. Tersar mq gaq lar-eu lawr. Nar teumirnae maqjanr peuq nya. Ngaq gharduq-aer ma lawr. Nawr ghae haw ma. Ngar-awq ni tov ghae ngar nae ngar khawf ni mae. Yawlaf nga laer bi daeq coer teu yawmyaq ma nar. Terciv ngaq yawqha bae ngaeq mawf-anr ngaeq-eu tov maqngeur-a. Aerkhawf ni khaqmae-anr bae nae myanqler taq-euq lawr. Tiqpav laer kur-a cawq nar khaqmae-anr bae nae myanqler taq-eu. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq bi par mawf nya. Lawr nymq-mr huiqlar ngae keuvni ur ngar maqjanr nya-a lawr. Aqjeq bae ngar tsawrhaq yawshuif naeq-aer yamawr nar lawr. Tsawrhaq yawshuif naeq-aer yamawr nar bae dawq ngaeqcawq ir-eu khoer แบบธุระสำคัญสำคัญ laer ngaeq-aer ngae khoer bae, or ngar maqngaeq nya, ngar maqngaeq nya laer tov jeq nya le ngaq bae nae. Dawq khoer uqduq bae buibuir buir-aer tov gaqlar nya, tov mawrlar nya mawrlar khawf. Noeqtaq-awr nae nuima keuv ga anr ghae-awr nae mrdov shardov lef gar keuvni dovlar nga khoer. Arcev tiq hmq par bi mawr nya siq-a lawr. Yawjeq majeq yawqha zaq-anr bae maqngeur nar khawf aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq bae khawf mawr nar lawr. Heugar naef jawr de lawr, heugar naef de, heugar naef de laer tae aer-eu teu baoq jav de. Nar huiqlar nar haw-aq lawr. Yawjeq majeq zaq aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq-anr maqngeur nar gardzir paw jawr-eu zaqdeuq khawf tov bi ngaeq haw tsawrhaq bae haw-aq lawr. Aqyawf ha naef yawkhav guv-a. Aqyawf ha tov-aer bi ngaeq haw-eu mirnae khoer duq, dawq khoer taef yagaq mirnae lawr nar sharnoeq ir beu yawqha lawr. Sharnoeq ir mirnae nar, teumirnae heugar ghawq maqir peuq, heugar ghawq maqir peuq naeq-aer guv lawr. Teumirnae dawq teu yawkhav ya nga lawr, ir deuq lawr. Aqgeu deuq bae irkeuv mae. Maqmuiq, oe lawr. Oe keuv taef lawr. Nymrpov ngaq irkeuv mae. Ok nga. Tarha dawq jav la. Comment bae laer laq. Aqkar neur nawr guiqlanq sharcaw jeq bofdov naeq nya mae-a. Ngar bof nar aqkar neur hawr jeq nya. Aqli nawr ghoe-anr baqpar jar laq aqli-or. Aqli nawr ghoe-anr baqpar jar laq. Ngar ไม่ใช่ครับ ngar maqngeur-a lawq, ghoe-anr baqpar jawr maqngeur-a lawq, ngar nar irbaq พะเยา a lawq. Ngar nar จังหวัด ngar nar จังหวัดพะเยา jawr-aer lawq, จังหวัดเชียงราย jawr maqngeur-a lawq, ngar nar ghoe-anr baqpar jawr maqngeur de-a lawq. Tsaqdeuq ardzaeq-aer dzaq-eu paq paqnya. Ngar saqdeuq arcuiv arjeq ma aerkhawf ni nymq nar maqgar lar-euq jeq mir-a. Tsaq duidui mir-a nymr, ngar khawf ni heulof pyeuf haw ma. Awqshoe nuinyir nyir-eu laer awqshoe nawq nae aer ngae, ngar awqshoe tiq ghaq mawr-aer le. Hawr nae, aqgar aqjeq lar, ngar, ngaq-euq daefzir nmr jeq arlawq, dzeurlaf ngae-aq, gardanr maqshoeq-eu tiq ghaq pyeuf ma. Awr, teu nar geudzeur nga arlawq, teu nar geudzeur ma. Ngar awq ngae coer-eu laer jer, aqjeq gharduq nuinyir nyir nya laer bof le khoer, ngar nuingae ngae-eu khoer lawr yawmyaq nya. Teu hmq bae nae nuinyir nyir-a laf yawnyir deuq. Ngar khawf ni nyir-eu jeq mir-a. Aqjeq mirnae ngar nar haeq noeqtaq ma-aer noeq ngae bae, maqnoeq taq ni lawr ngaer taer ngae ngae bae, ngaer mir-a laer taer ya aer mae armyawf khawf ni. Ngae arbof le nya mae de arlawq, ngar khawf ngae mir-a laer lmq lawr. Aqshoe-aer maqlawr bof le laer aer-euq mya ghaq maqbof le nga. Yawnyir deuq-anr bof naeq le sher lawr, ngaq ha jir siqnya mawf mir-a. Nawr aqjeq yawqha yawqha hawteq, aqcawq teu aqdir ha haw, maqhaw teq luf-eu deuq-anr baenae haw teq luf nga laf laer lawr. Teulof ghae siqnya mawf-a. Yawqma jeq aqyuif nyir deuq bof le nar lawr. Khoer-aq khawf ngaq laer pyeuf nga laer taef, siqler ngae-aq, aqyawf ha khawf ghaqza lar beu, ghaqza lar-eu jir ghaqza lar nga aernar ngar taef maqngeur nga laer lawr. Aqcawq khawf deuvluf nga laer lawr. Nar yawjeq majeq deuv ghaq janr nar khawf, oer ghaq deuv ghaq ngar, ngar khawf deuv ghaq taef-a laer lawr. Teu ghae lar nga lawr. Aqgar ma pawnae tiqjeqpaq bof le nga. Iqbax sarpyaeq ma maqgui nya nya aerkhawf ni, laer saqtiq keuv arsaq saq-aer gar laer ghawqshaq gar paq-aer tiq mq janr taq nga lor gar. Arlawr. Aqjeq laer geu maqsiq arlawr. Laer, teugar baenae arlawr, aerkhawf ni aqyawf jir ni-eu yawqha yawqha haw teq luf ma laer aer geuf jeq nga. Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma, aqjeq haw teq luf khawf ni ngir nymrcif nuinoeq par-awq laer ghaq bif mawf nya. Nuingae, nuingae aqjeq laer nga. Nuingae pi-aer nae jawrluf. Nuingae taepi nae jawrluf maqde. Taepir nae, taepir laf, taepir laf. Nuingae, awr, nuingae taef-aer jer lawq, nuingae taef-aer lawq. Nuingae taef-aer lawq. Iqbax sarpyaeq ma lawq. Aqjeq maqgaq, ternanq terghaq mawf-eu mirnae arlawq. Aqjeq guiqlanq shaqya aerkhawf ni maqbof tav-aer nar, haeq yawmuiq nga nawr. Haeq ngar tiq miq nya. Le tsaf ma. Ngaq jeq tiqjeq-aer lawq. Mirtsaq-euq nuinoeq nae bi ghaqler-euq mirnae, yawshaq yawawq yawnav-awr, yawshaq yawawq yawnav yawlaf yawmyaf deuq-anr noeqteq-eu mirnae lawq. Mirtsaq-euq nuinoeq ngar heumya hmq nga, yawshaq jer, yawshaq hmq-awr ni hawr ngae ba sanqbof jawr ngae binoeq haw gar dur mya. Nar, yawawq, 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 teuhmq gharjaeq tiqzir zir law gar dur mya. Yawawq awq laer lawr, tiqjeq nga tsawrmyanr lof-aer arnavni durler maqsiq. Ardeuv laer kur jaeq lawr, yawdeuq deuq laer dur. Nar, yawnav, yawnav, keuq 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 nirnui, arcuiv, nar yawlaf, yawlaf tmq nar, yawlaf nar, ngar khawf, nar, yawmyaf, yawmyaf, arlawq yawmyaf, yawmyaf gar teughaq nar yawmyaf laer taef bi aer mae arlawq, myav khawf yawmyaf laer-awr, yawmyaf jeq janr, yawmyaf, aqjeq ngar siq. Teudeuq mae noeqteq-euq mirnae aqjeq, mirtsaq nuinoeq nar, tov ghae tsawrhaq mae noeqteq nga, noeqteq mirnae nga lawr nar, yawjeq majeq ardeuv ha Miqyaer dawqkhawq maqsiq nya nar, mirtsaq nuinoeq teu ardeuv ha bae, aqjeq nga, mirtsaq nuinoeq teu ardeuv ha-eu nuinoeq bae tov-aer uvlanr taq nga lawr. Mirtsaq nuinoeq laer bi noeqcaw lawr, yawjeq majeq Miqyaer-euq nuinoeq maqsiq nya mae lawr, mirtsaq nuinoeq bi noeqcaw nar, yawawq beu, yawawq nar khawf maqmuiq-eu beu tiq ghaq paq nar lawr, yawjeq majeq, yawnav nar, yawnav nar khawf maqmuiq nga laer aer lar beu. Aqdir mar nar saqjir yawnav lawr, aerkhawf teu nar yawsaef lawr, yawsaef lawr mr janr taq mirnae aerkhawf, nar tiqdeuq nar nar khawf yawmyaf nga laer lawr, yawlaf nga laer lmq lawr. Nar mirtsaq nuinoeq nar tov ghae tsawrhaq bae maqhaw poeq beu. Nar teumirnae mirtsaq nuinoeq tov-aer bi uvlanr taq mirnae lawr, yawqhar yawqha haw teq lar nga. Ngar yawnav mirnae maqmuiq nya, ngar yawawq mirnae maqtsaq nga, ngar yawlaf mirnae arpoeq maqbaw nga laer lawr, tov-aer noeq lar nga, mirtsaq nuinoeq nae tov-aer bi uvlanr taq mirnae lawr. Teu aer geuf ma iqnyir dawq, teudeuq bae haw teq ma. Taq haw teq laer nae mawfnya iqnyir dawq le. Tov nga laer-aq, ngar khawf ni ngar muiq jeq jav ma hawr nae Miqyaer ngaq-anr gaq-a. Miqyaer ngaq-anr gaq mirnae nawr ngaq-anr haw teq nar, Miqyaer nawq-anr baenae diq-aq. Teu hmq aqyaer huiq mae lawq. Miqyaer pov nuinyir nar aqda saqlor teu taef-a. Miqyaer ngar gaq mae, ngar Miqyaer gaq ma laer bi aer mae lawq. Teudawq zmq ir-eu lawq ngar nar khawf lawq. Yawjeq maqjeq nuinyir nar nar khawf, Miqyaer ngar gaq mae, ngar Miqyaer gaq ma, Miqyaer ngar gaq mae, Miqyaer ngar gaq mae tiqpov nav lar lawq. Miqyaer ngar gaq mae nyiq pov aer nae ngar Miqyaer gaq ma laer tiqpov aer. Nar tiqpov nav aerkhawf teu ngaeq lar ngae tiqjawr-aq, ghaq-anr lar nya lawq. Ngar, teumirnae aqdui ha khawf bi ngaeq ir haw mawf mir-a. Nuinyir nyir lar ngae lawq, aqjox ya ngaeq laer. Miqyaer ngaq-anr gaq mae, ngar khawf Miqyaer-anr gaq ma. Arlawq. Laer laer ngar nar, nawr ngaq-anr gaq mae, nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr gaq ma. Arlawq. Aqda saqlaq lor, hawjeq jawrnan nga nan maeq ngae jawrnan, aerkhawf ni ghaq zalar nya-eu khoer. Aqda saqlaq nar teu ngaeq pov ngaeq lavlav, teu ngaeq pov ngaeq lavlav aqjeq mirnae nga aernar, bi nuiq ir-eu lawr. Tsawrhaqzaq nar tiqpov taef narhaq nar, maqnuiq ir beu arlawq. Teumirnae, teu ngaeq pov ngaeq lavlav mirnae nuiq ir nya. Ngaq lof-aer mr-aer coer deuq ngar jeq ngaeq pov ngaeq lar jaqjanr nga lawr. Yawjeq majeq teudawq bae yawkhaer noeqtaq nya-aer, tsawrhaq tiq ghaq, tsawrhaq tiq ghaq arlawq, Kali lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq uicuiv pyeuflar mae. Yawoer dawqtawvluf yawjeq-awr dawqtawvluf yawmuiq uicuiv pyeuflar mae arlawq. Teu hmq, Jarlif jan ngae ngaeq pov ngaeq lavlav naeqlaf mir-a lawr. Nymr keuvni noeqtaq nya nya arlawq, ngaeq pov ngaeq lavlav mirnae lawq, yawmuiq nya arlawq. Aqda saqlaq bae khawf keuv hmq ma arlawq. Teuba aer-eu heughaq-aer nya ma, taqbof bof le heughaq-aer nya, aqyawf lar maqmuiq nga jer, สัญญาณ maqmuiq nga-aer, lar laer nmr siqnya ma, aqyawf nyir dawq lar nar สัญญาณ laer geuf. Teumirnae, nymrcif maqhaw dan khawf lawr, hawpov nya mae de arlawq. Ghaq yurpov nya mae arlawq, yurpov nya mae. Kov jeq tiqjeq lar yif dawq. Nar, kov jeq tiqjeq. Kov jeq tiqjeq teugar arlawq. Noeqtaq-eu lof-aer maqjav, noeqtmq-euq lof-aer maqza-euq mirnae jeq. Teu hmq jir-eu mae arlawq. Jeq maqjeq noeqtmq taq, tsawrhaq tiq ghaq tiq ghaq tiq ghaq noeqtmq jeq maqdur le nga lawr. Nar, jeq maqjeq tiq ghaq paq nar nar khawf noeqtmq khoer-aq noeqtmq yawmyaq nga. Noeqtmq yawmyaq nar maqza keuv ngae tiqjawr-aq lawr. Pyar le maqkeuv mirnae nuima paercawv saef-eu beu. Jeq mirnae nga aernar, noeqtmq deuq-aq aqjeq dur nga aernar, tiqjeq bar tiqjeq ya nar, teuv lawr, nymr lawr, nymr armyav tiv jav nar noeqtmq jeq yawmyaq nar khawf, yawjeq maqjeq, khoermyav tiv jav ler nga lawr. Yawjeq maqjeq noeqtmq jeq yawmyaq nar khawf, nymr, nymr bae armyav tiv tiqtiv jawr nga, yawjeq maqjeq 10 tiv tiqtiv jawr nga aer geu. Aerkhawf heugar noeqtmq laer maqkeuv ir nar 10 tiv tiqtiv-aer nae cawq kaq lef dur nga. Noeqtmq yawmyaq lar lawr, garpyav lawr, arjeq noeqtmq dzeur lawr. Nymr heugar jawrluf heu nyiq tiv taef nga, nyiq tiv taef nga nar, aerni aqdir paeq tiq aer nar smq tiv jav mae lawr. Tiqtiv bae nae dav-aer taq khoer noeqtmq jeq nga lawr. Nar, noeqtaq lof maqya nar laer cawq kaq lef-eu cawq nar mae. Ngaeq-aer gor ler nar ngaeq-aer, noeqtmq jeq khoer ngaeq myaq nar ngaeq gor-ir gardor nga lawr. Nar noeqtmq jeq khoer garcawv garpyav maqngeur nar khawf maqkeuv ir gar nar pyav ir nar lawr. Toer cawq kaq lef gardor taef mae. Nar tiqjeq siq aqjeq nga aernar, yawjir lafkhoer bae zaq ghawqmya jawr mae lawr. Yawjir mae ngar nar, ngar jir maernmr yawmyaq le. Maernmr khoer yawmyaq nga lawr. Aerkhawf ni ngaq-euq lafkhoer nmr teunav nar maqpyeuf lar siq. Aqjeq nga aernar myaqmyaq ni yamawr lawr. Or ngaqma, ngaq ardov taer gaq dzaeq-a le. Or ngaqma, ngaq nyir taer gaq dzaeq-a le laer teu yawmyaq nga. Aqjeq nga aernar, aqyawf nae ngar yamawf-eu jeq mar-aer khoerghaq taer bifnaeq mae. Aqyawf yamawf jeq maqngeur, khoerghaq jeq yamawf nga laer yamawr smq lof-aq yawjeq majeq nawr beu ngaq ardov, ngar beu nawq nyir nga lawr. Nar, aqma beu nawr tiqjeqpaq sar nar beu taf laer yeur naeq-eu lawr. Aerni ngar sar nar beu, khoer heu khoer narhaq tser aqjeq mirnae nar khoer baqda baqnae nuima nyiq ir nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-awr heu jir ni, arlawr, noeqtmq taq-eu arlawr, ardzaeq dzeur ardzaeq-aer maqya dzeur nga laer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf nga lawr. Siqkawv tiqkawv arlawr, siqkawv tiqkawv nar nuinoeq maqmuiq-eu dzerdzaq-anr taef-aer sharnoeq-eu mirnae arlawr. Yawqha yawqha hawteq-euq teunar lawr lawr. Yawqha yawqha jeq mirnae hawteq hawdoer la aernar, maqmuiq-eu dzerdzaq taef-aer sharnoeq-eu, dur mir-a lawr. Yawqha yawqha maqmuiq yawjeq maqaer, yawjeq maqjeq maqmuiq-eu dzerdzaq taef-aer hawlar lawr. Aqbar barma aernar, aqbar barma aernar maqmuiq gar maqmuiq-eu dzerdzaq taef-aer haw mirnae, aqcawq aernar แง่ลบ taef-aer haw mir-a, yawqha yawqha lawr. Yawjeq maqjeq aqjeq aernar, Ngar yawnav nar lawr. Ngaq-euq yawnav taef haw noeq-eu. Ngar yawnav nga laer taer noeq noeq lawr. Ngar yawnav nya laer taer noeq noeq dzawr nar khawf, nymrhmq taef-aer noeqkhof noeqkhof nar teumirnae khawf yawqha tiq lar nya nga lawr. Smq kawv tiqkawv-ir ma lawr, smq kawv tiqkawv. Teu nar garkawv smq kawv kawv ma lawr. Aqjox-aer taq nga aernar, yawqhar yawqha yawmuiq-aer tser mr-awr siqnya lawr. Yawqha yawqha yawmuiq-aer tser mr haw nga. Aqjox ghae yawqha daefzir aqjox ghae nga laer lawr. Aqjox ghae nae nuinyir nyir la, aqjox ghae nae nuima paer la, aqjox ghae nae laqkhaq cae lar nya laer, yawqhar yawqha yasiq nya nga lawr. Tiq, tiq deuq. Sar lomlom nar ngaeq nar ngaeq ya paq dur nga. Tiq nyiq smr ngaq, lawr lawr ir nae aqcuiv, aqcuiv แบบ aqcuiv กระชับ lawr. Aqcawq-euq maeqhu siqnya paq-aer ghae-eu tsawrhaq-aq yawqha mae jeq. Yawqhar yawqha siqnya-awq. Heumyavni gui nar nga paq. Yawqhar yawqha siqnya-awq laer teu, yawqhar yawqha maqsiqnya-eu tsawrhaq lawr, aqyawfnyir dawqjawr ganq-ar. Ngar jir ni tiq ghaq ma yawqhar yawqha siqnya-eu teu, ghawqmyanr maqngeur siq ngar jir bae, yawqhar yawqha arcuiv siqnya lar-eu taef-aer ma. Yaerbof jawrle-awr, heulof-aer yawqhar yawqha arcuiv bae tawr siqnya nya, aqjox ghae nya, aqgeujeq-anr zaler-eu nya, ngar khoernav maqcaer-aq ngar aqgeujeq-anr baenae arpoeq bif peuq, arpoeq bif paq-aer nga khoer hmq lawr, khoer hmq siqnya-eu taef-aer khawfni, yawr huiq-eu lawr. Teu hmq ghawqni, aer ma yawqhar yawqha siqnya-eu teu aqter gardzaq garkawv jav-aer sawr nar, ngar aqjox ghae tsawrhaq le laer siqnya khoer hmq lawr. Ngeur mae lawr, yawqhar yawqha siqnya, yawqhar yawqha maqtir ya tser mr nya lawr, yawqhar yawqha jeqhu ya siqnya nga. Tsawrhaq yawqhar yawqha maqsiqnya teu-aq, aqjeq mirnae maqsiqnya nga nar, yawqhar yawqha bae maqnoeqpoeq-eu laer khawf ir nya. Aqjeq mirnae maqnoeq, aqjeq mirnae ir nya nga aernar, yawqhar yawqha maqnoeqpoeq nar khawf, arpoeq maqtaq huiq jeq ardui ha maqhaw sar beu, ardui ha maqhaw beu yawjeq majeq, ardui ha arbawq tiqbawr kataq nar lawr, ardui ha khoer hmq arpoeq maqbaw nga laer noeq nar khawf ircuf maqsaef. Arnavni huiqlar ngaq laer khawf maqnoeq keuv, arnavni guvlar ngaq, yarmof nawlar ngaq laer khawf maqnoeq keuv. Aernar mirnae yawqhar yawqha daefzir teu arpoeq maqhaw mawrnya nar khawf, yawqhar yawqha daefzir teu aqjox ghae luf nga laer maqnoeq mawrnya nga. Laqkhaq caer ngae aqgeu yamq nga, yawdoer-a laf, yawkawr-a laf, yawmyaf-a laf, aqjox ghae laer maqcaw tser haw nga lawr. Nyiq kawv tiqkawv lawr. Nyiq kawv tiqkawv nar, aqcawq-euq maeqhu cawqghoer paq-aer ghae-eu ghaq yawqha mae. Yawqhar yawqha yaler-awq jeq lawr. Yawqhar yawqha zaler-awq jeq, yaler-awq jeq lawr. Teu aqyaer yawq huiq mae, yawqha aqjeq mirnae yawqhar yawqha nuikhanr maqshir, aqjeq mirnae aqcawq pyeufluf-eu jeq-anr baenae, aqjeq nga, geufmawf, javmawf, khoer aqjeq mirnae nga aernar, yawqhar yawqha jav-eu jeq-anr maqzaler, yawqhar yawqha jav-eu jeq-anr nuikhanr maqshir mirnae nga lawr. Ngar mae lawr, tmq khawf yaer yawkhaer huiq-eu de aqyuif deuq, yawqhar yawqha maqya ler khoerkeuvni-aq, aqcawq khawf ardui ha maqya ler nya. Aqjeq mirnae nga aernar, yawjeq majeq nga lawr, aqcawq naeq jawr keuq nar lawr, ngar yawnav nya, ngar yawcur nya laer aernaeq lawr, taef taef aer ngaeq ngae jawr nga lawr, aqcawq jawr bi ya ler nya nae aqcawq khawf. Nar aqcawq nae jawr-aer nar khawf taef taef ngaeq, aqcawq nae jawr nar taef taef ngaeq, aqcawq khawf tmq hmq taef yagaq mirnae aqcawq khawf taef taef hawlar-eu beu, ngeur ngeur nawr-aq yawcur nga laer, ngeur ngeur nawr yawnav nga laer lawr. Aqba bi bawr lar-eu. Aernae mirnae lawr, aqdui ha khawf tsaqtsaq ni yawqha bae nuikhanr yashir nya nga, yawqha bae yagaq nya nga lawr. Taef hmq taef maqhaw tsov ni lawr, aerkhawf yawmuiq geujeq le le lawr. Ngar yawbymr le. Ngar, maqgeu nar uqshoe laftav ngaeq le lof-aer yawqhar yawqha ni arcuiv. Aqlaer ngar, สมมุติ ngar ngaq-euq mawrdo heunav huiq nga, ngar size S dov laer laejae nar-awq, ngar maqhaw muiq nga nae size S dov ir nar lawr. Tov lof-aer geuf le. Aqjeq laer, yawqhar yawqha bi yaler nga, yawqhar yawqha zaler ni lawr. Nar aqjeq janr nymr beu, maeryaef-aer nga lawr, yawqha bi zaler ni gharduq. Nar tircir nar yawqha yawqha maqngeur nga khoer aqyuif nyir deuq. Aqjeq janr khawf haqmir-euq-a aer ma. Nar Miqyaer ngar jaeq nuikhanr tiqpawf maqshir-a nawq. Arlawq, teumirnae aqdui ha-euq daefzir teu-aq, aqyaer huiq-eu poeq-eu teu-aq, khoerjeq mr mirnae poeq maqnga, teujeq mr mirnae poeq maqnga, aerkhawf poeqluf mirnae lawr. Yawjeq majeq saer, pyur baf jav lawr, yawjeq majeq pyur baf, pyur baf tiq yar baf teu, teu nyiq cuv nyiq luv jir nae, Aqter maqnyaef tsov nar bifnaeq-awr, aqter maqnyaef tsov nar bif-a. Ngir-a lawq, yawjeq majeq-a lawq. Arciv janmawr ma. Arciv janmawr. Yaf nga jeq-a lawq. 20 baf-a lawq. Aerlaf-a lawq. Nar aqyuif nyir deuq, ardui ha poeqluf teu-aq, ardui ha mrsar-eu mirnae maqngeur lawq, poeqluf taq mirnae lawq. Pyur teu poeqluf mirnae lawq. Pyur hawsaer teu poeqluf mirnae. Kharngeur jeq maqjanr-aer khawf, yawpoeq beu, aqyawf yawpoeq luf mirnae lawr, bae poeq taq dzeur-eu mirnae, teumirnae ardui ha-eu daefzir teu khawf lawr, poeq taq dzeur-eu, poeq taq dzeur-eu mirnae ardui ha khoerjeq mr nae cawq bi ciqpoeq maqngeur, ya ciqpoeq nga laer teunoeq-eu tsawrhaq deuq lawr, teu maqghae khawf poeq luf mae lawr. Aqdui Kalizaq pyeuf-a ngar jeq yawr yawqha maqya hawte-a, ngar poeq ma, ngar poeq ma, ngar poeq ma, ngar poeq ma laer yawmyaq myaq ya aer nga lawr. Aerkhawf Yeqsur Kali-eu khoerkhaeq nae ya haw nga lawr, yawqha-eu khoerkhaeq nae haw nar nuima huiq-a de, yayanr de-a lawr, yayanr lar de-a lawr. Yayanr, zanr maqnga, yanr, yanr mae. Ok, arlawq, kharlawr ngar ya nyiq-aq par caer caf-ir ma khoer nar. Ircaf ma. Smr, arlawq, smr, arlawq, smr nar, aqjox-aer taq nga-aer nar, aqcawq-euq maeqhu lavcoeq lar-eu ghaq yawqha mae. Yawqha yawqha dawrcoeni haw-awq. Aqcawq maeqhu lavcoeq lar-eu ghaq yawqha mae. Awqsoer kharngaeq lef-eu khoer, yawqha yawqha-anr, yawqha yawqha-anr, yawqha yawqha laer taer ngaeq ngae-ir ma lawr awqsoer. Aqcawq maqngeur-eu, aqcawq maqngeur laer. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq hae, aqcawq maeqhu lavcoeq lar ghaq jir ni-euq yawqha nga. Aqcawq maeqhu lavcoeq lar ghaq jir yawqha, maeqhu bi le ganrnya-eu ardanq bae ghaq jir yawqha. Teumirnae aqjox hawle laer lawr, nawr tav laer ardanq bae ngae nuinoeq khoer hmq nae yanyaef cuf shaw nga. Ardanq bae ngae nae nawr mur maqjanr nya nya, or ngar yawlaf nya laer hawteq-eu hmq lawr. Yawjeq majeq, or ngar yawcur nya laer yawqha hawteq-eu hmq lawr. Nar ngar, ni ngar yawcur nya laer, yawcur nya laer aer nya laer, ngar hawteq maqngeur, dawq ngar awq ni-awr mirnav mirnaw-a laer laqkhaq caw caer ma dawr nga laer. Aerkhawf arjeq nuima sar dzer nga lawr, yawmuiq yawdoer-a lawr. Yawmuiq yawdoer yawf nga lawr. Teumirnae aermawf geuf nar beu, aqcawq-euq maeqhu lavcoeq lar-eu ghaq yawqha mae. Nuinoeq-aer mae nae aqcawq aqjox ngaeqlar-awq ngir, ngar ngar nmr khawf yawnav-a hae, ngar nawq-anr bae tiqpov ngaeq pov naeq nya. Nuikhanr shir ma. Nuikhanr maqngeur, nuikhanr maqya shir-a laf. Nuikhanr maqya shir nga laer aermawf geuf nga. Aermawf geuf nar beu, yawqha yawq maqlavcoeq ni gharduq nuinoeq-aer bae ya cafkav nga lawr. Nuinoeq-aer bae dzoeqdzaq ya mr nga. Nuinoeq nuima teu dzoeqdzaq ya mr taq nga lawr. Aqcawq aqjox ngaeqlar khawf lawr. Ngar yawpoeq ma, awqsoer nawr aerlof-aer pyur baf, nyaefkuv nyaeflur, ardanq bae ngae laer shawqsheu ni bifnaeq ngae khawf geuf, maqngeur maqngeur, shawqsheu ni jav ngae khawf, aqyawf, aqyawf poeq yawf, aqyawf tiqpoeq, nyaefkuv nae laer yur pyaeq khawf ni aqyawf tiqpoeq. Yawpoeq. Aqyawf arpoeq poeq-aer ma ngar, aqyawf arpoeq-aer geuf ma, aqyawf poeq luf mae geuf nga lawr, aqyawf poeq luf mae geuf nga. Taer bifnaeq khawf, shawqsheu ni ngae bifnaeq khawf, yur yawpoeq beu ngar mae laf nar, taer nyaefkuv nyaeflor bifnaeq khawf, ngar jir geuf ma, geuf ma lawr, ngar khawf geuf ma lawr, sawr maqgeuf nar teugar bi lef-awq-a. Daq-eu yurtaq nae nawq ni ngar geuf ma. Teugar bi lef-awq, sawr maqgeuf nar lawr, ngar nya nyiq ngar bi lef nya mae de lawr. Aqyuif aqnyir maqyuf kav siq-awr. Yawqha yawqha lavcoeq lar teu nar, arcuiv bi sar noeqkhof nar, tiqjeq maqjanr nar ngae nar, aqcawq maqaer lar mae nar, yawqha yawqha hawteq mae lawr. Taf laer nuinoeq bae nae nyaef cuf lar-eu teu-aer ma. Ngar maqjanr nya laer taf laer nyaef cuf lar-eu teu, yawqha yawqha lavcoeq jeq pyeuf mae, aqnyir deuq le. Yawjeq tiqjeq ir ma lawr. Aqcawq-euq maeqhu lavmuiq lavpar paq-aer ghae-eu ghaq yawqha mae. Yawqha yawqha lavmuiq lavpar-awq. Teu hmq bae nae arcuiv aer keuv nga, aqnyir deuq. Tsawrhaqzaq myaqmyaq ni 100% aer gar nae-euq 80% laer aer-awq. Maqngeur nar-euq ni 70% la laer khawf aer nya taef-a, maqngeur nar khawf 80% laer aer ma ngar. 80% teu nae aqjeq laer, aqcawq-eu maeqhu lavmuiq, 80% teu aqjeq nga aernar, aqcawq yawqgar yawqjawr-ir nga lawr. Aqcawq heulof-aer nga, heulof-aer nga, nymr pov nar yawqha yawqha maqngeur de. Aqcawq heulof-aer nga, heulof janr nga heughaq laer, heulof-aer ngaq naeq-aer maqkeuq lar nya nga laer noeq-eu teu hmq lawr. Teu yawr myaq nga. Nar ngar gar bae nae jawr ardov tiq ghaq-anr bae nae jawr, aqyawf-eu dawq baenae narhaq ngae, ur yawmuiq nya. Aqyawf aernya-eu heugar yaerdawq khawf nymr lafkhoer jawr ngae, aqyawf nirsaq-aer khoer lawr, nirsaq-aer heulof ghae-eu khoer lawr, khoer lof khoer laer nmr maqpar ngae ma. Aqyawf saerjaev-eu, bar sarpyaeq ma. Aqyawf saerjaev-eu khoer, lafnyir dzaw-ir ngae lawr, aqyawf nyir dawq aqcawq naeq-aer jawrkeuq-ir ngae, teunav nar maqngaeq khawf ngeur. Ngar nae maeqpyawq jir ni-euq laer nyir nyaer mr caev sar-aer tov ghae tsawrhaq maqngeur mirnae lawr. Uirhaw-eu tsawrhaq maqngeur lawr. Lafnyir pawjawr nar uirhaw-eu tsawrhaq maqngeur laer laf. Aqyawf aernya-eu Aqda Miqyaer bae guiqlanq shar-euq jeq khoerdeuq ngaq naeq-aer cawqcawq nya ni gharduq laer lawr. Nar aernya nar Aqda Miqyaer aqyawf bae tiqdawq ngae khof laer jeq. Aqcawq-anr maqngeur nawr yawqha yawqha hawpar laer. Nar aqyawf khoerngae tav laer yawqha yawqha janpar ngae aqyawf danqbae-awr nae, aqcawq-anr baenae dawq ngaeqcawq-ir, tov lof ghae danqbae-awr ngae lawr. Haeq khoerngae aqyawf jawrgar khawf aqcawq laf-anr nar aqyawf jir nya cawq jawrgar ir nya lar-eu khoer, zawr muiq mae. Nar-awq tiq ghaq ma cawqcawq taf-eu teu nar maqnya nya lawr. Aqyawf jawrgeuf nya lawr. Yawqha nae yapar mya aerlof tsaq mya lawr. Yawjeq maqjeq guiqlanq shar-awr nae cawq bi parlar ngaq lof-aer aqjeq maqngeur. Guiqlanq shar-awr nae ngaq laer bi kheuq lar aer teu-aq yawqha yawqha par-awr nae cawq kheuq-ir teu-aq, awqdzae paq-a lawq. Yawtsaq mae yawtsaq aerkhawf tiqcaev haw ngae-aq ardui ha par-awr nae yawqha nae kheuq-ir teu-aq awqdzae nya lawr. Awqdzae mya lawr. Aqcawq nuinoeq lavpar-eu maqngeur, yawqha nuinoeq-a ter ya lavpar nga lawr. Aerkhawf ni maqmuiq jeq baenae lavpar pyawv-ir laer aer maqngeur-a nyir deuq ghawqmya dzerdzaq baenae ir nya-a khoer, nymrcif ha ngaeq jeq nar yawmuiq jeq-aer lavpar laer geuf ma. Mirtsaq ma lawr. Aqcawq-euq maeqhu yamr-eu jeq mr-eu tsaq-eu ghaq yawqha mae lawr. Aqcuiv par gui tsaf ma, yawqha mr danqbae-awq. Nawr aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq le. Maqmr gar aer-eu ba, maqaer gar mr-eu ca, maqaer gar awr, ba nar maqaer gar maqmr-eu arlawq, ca nar maqaer gar mr-eu nar, mr mawfni, mrnya ni Miqyaer bimr-awq. Heudeuq lafkhoer nar ngaq-anr yawqha bi aer nar lawr. Aqyawf jeq yawq keuq mir-a iqnyir daq, maqaer garkhawf ni mr ghawq jav ma. Nar aerkhawf ni maqmr ghawq jav ma. Aqyawf pov yawq, aqyawf kawv yawq, nar aqyawf gar yawq lawr. Nawr aerkhawf ni ngar maqmr jeq jav ma-aer. Nar, nawr maqaer khawf ngar mr jeq jav ma. Hawr nae nawr aer aer ngar khawf ni mr jeq jav ma. Aerkhawf ni tsaqtsaq le bi jav nga. Irtsaf ma arlawq. Irtsaf kawv arlawq. Tiqkawv tiqkawv. Yawqha yawqha aqjox-aer haw-eu tsaqlar haeq nyir pov-aq. Aqduimaf-euq highlight larkeuv shaw nga. Aerkhof dawq arlawq. Aerkhof dawq. Nymrcif tmya jaqlaq gar nae aerkhof. Yawqha yawqha aqjox-aer haw-eu tsaqlar arlawq nyir pov. Tov mqdawq luf paq arlawq yawqha nar lawq. Yawqha yawqha aqjox haw tsaq le lawq, ngar-awq tov ghae mir-a, ngar-awq tov ghae mir-a, ngaq gardzer paw-awq tov ghae nga laer, ngar heughaq bae ghaq yabi ir nya laer tov noeq paw-awq jawr paq arlawq. Ngaq-euq dawqpae jawr heughaq tov ghae mirnae ngar tov mq tov kawv, aerkhof dawq tov mq yur nae bifnaeq ir ma laer lawq. Laer jawr-eu maqsiq lawq. Yawqha yawqha aqjox-aer haw-eu tsaqlar jeq tiq. Miqyaer haw-eu lof-aer yawqha yawqha haw arlawq. Aqdui yawmuiq jeq mrni Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae arlawq. Oq, teu navni hawpoeq naeqlaf-euq gar arlawq. Miqyaer-euq hawkhaeq haw-eu nar, aqdui ha arnavni ciqpoeq taq maqsiq arlawq. Arnavni gaqnaeq laf maqsiq arlawq. Nar teumirnae yawqha yawqha par-awr teq-awr nar, Miqyaer nae nyir saef jeq mae. Nawr yawqha haw teq teq-awq soeq aer-eu lof-awr dawq bae-euq ler mya. Miqyaer mirnae haw teq pyeuf. Aerkhawf ghaq baqbaq lar ngae-aq, aqjeq khawf noeqlar mya aerkhawf, ya guirdeuv yadeuv mae. ชีวิตคือการต่อสู้ arlawq. Daefzir-aq guirdeuv deuv jeq pyeuf mae arlawq. Daefzir teu nar lawq. Tiqzir guirdeuv yadeuv mae arlawq. Daefzir teu nar lawq. Aerkhawf ni haeq tiqdawq jav tov lof guirdeuv deuv gar ngaeqkeuv mir-aer mya. Aqjeq laer lar, รู้ร้อยครั้ง รู้เขารู้เรา รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง Aqcawq-anr siqnya, yawqha-anr siqnya nar, 100 pov deuv khawf 100 pov ghaq le mae. Guirdeuv deuv arlawq. Teumirnae yawqha yawqha nymq-mr guirdeuv deuv luf heujir ni-euq nawr yawqha yawqha siqnya nar, nar nawq-euq ghaq paq-eu jeq-anr bae nae nawr siqnya ngeur nar, nawr guirdeuv deuv ngae, armyav pov deuv-awq ni ghaq ler mae. Yawjeq maqjeq nawr nuinyir armyav pov nyir lar khawf ngir. Nawr nawq nuinyir nyir-ar ngae nawr aqjox pyeuf nya laer siqnya nar, nawr aqjox-aer gardzaq garkawv khoer ya shawq nya laer siqnya. Mirtsaq ma. Mirtsaq ma nyiq kawv tiqkawv nar, Miqyaer-euq Miqyaer-euq dawq maeq-eu lof-aer jan-awr yawqha yahaw-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq zaqmiq zaqyo, mirtsaq-euq saqdeuf hawr-eu mirtsaq-euq yawshaef, jeqbir of-eu yawshaef khanqsaer huiq-eu uqkhov khovluf-eu khanqsaer jaev-eu, khanqsaer jav-eu tsawrhaq yawshuif lawr. Teu nar Jarlif ardeuv hawr-eu Jarlif lafkhoer anr-eu teu teumya jeq yurdov le nga lawr. Teu nar Miqyaer dawq maeq lof-aer jan. Yaerdawq-aer aqdui haq Miqyaer-euq zaqmiq mae, Miqyaer-euq zaqyo mae laer aertaq. Miqyaer-euq zaqyo mae laer, Miqyaer-euq zaqyo mae laer aertaq-euq aqdui haq khawf Miqyaer-euq khawkhaeq ni haw nga lawr. Yawqha yawqha yawhaw tsaqlaq nga aernar Miqyaer-euq dawq maeq lof-aer yahaw mae. Aqdui haq Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq zaq yawjeq majeq aqdui haq, aqdui haq lawr yawjeq majeq sanqpaq, sanqpaq-euq zaq pyeuf nar yawqha yawqha nuikhanr maqtser nya laf, laqkhaq maqtser nya laf, lawr. Aqdui haq-euq mirkhanq-eu sanqpaq de, mirkhanq-eu sanqpaq-euq zaq pyeuf lawnmr-aq, yawqghaq lawr laqkhaq caer paq-aer lawr. Aqjeq mirnae ngar nar mirkhanq-eu sanqpaq-euq zaq pyeuf mirnae lawr. Aerkhawf Miqyaer-euq zaq nar mirkhanq sanqpaq navmaqtser huiq-eu sanqpaq khoertav sanqpaq, sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf. Nar teumirnae aqdui haq Miqyaer-euq khawkhaeq ni yahaw nga lawr, Miqyaer-euq dawq aer-eu lof aer nga lawr. Par hawtsaf le nar hmq nya jav siq, saqdeuf jer, yawshaef jer. Mirtsaq khoertav teu yawshaef maqjav-eu nar tiqjeq maqdaef nya yawnyir deuq. Nar teumirnae arnavni poeq nga sharnoeq sher lawr, yawshaef teu nar lawr. Arnavni yawshaef maqjav nar tiq ghaq par daef nya lawr. Tsawrhaq khawf yawshaef maqjav nar khawf maqdaef nya de yawnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, hawpaf khawf siq khawf yawshaef ghoe ghoe nae yawhuiq lar beu, hawpaf siq maqjav nar khawf dzaq jeq maqjav beu. Arbawr lawq, arbawr lawqmur khawf yawshaef yaghoe ghoe daef beu, arbawr lawqmur maqjav nar saf ghawr maqjav beu. Arbawr maqdaef lar, teumirnae arnavni poeq nga lawr. Yaerdawq aqduimaf bae tov haw nga yawnyir deuq. Teumirnae yaerdawq aer lof haw jer. Smr, ngar gui ma de. Yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Tsawrpyaer pyaer-eu jeq-anr maqaer, tsawrpyaer mae. Tsawrpyaer pyaer-eu jeq-anr maqaer, Miqyaer-anr maqsiq nyani lavtsoeq-eu yawqjeq navluf-anr maqaer, pyavdzae, pyavdzae nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq-anr aer-eu bi nar, aerdawq bi narhaq-awq, aerdawq bi gaqler-awq laer geuf nga. Aermawf geuf nar, yawqha nuinoeq-anr dzoeqdzaq mr lawr sheuq-aer maqnga. Ngar, nymr pov-aq, ngaq dzerdzaq-anr baenae aer ma-awq sheuq nawr aer mya lawr, nawr ghawqmya pov aerlaf mya lawr, nawr nuinyir nyir yawkawr aqjeq. Ngar jir jav ma-aer dawr nga lar. Aerkhawf ni, yawqha nuinoeq bae dzoeqdzaq yamr nga lawr. Aqmyan nuinyir nyir lar laer aernar, ngar aqgeu ngae, aqgeu ngae myaq-aer jeq nga aernar, jawrshar maqdov ngae ghae-ar jeq nya nga. Jawrshar maqdov ngae, nar irkanr bae noeqmawr lar noeqmawr lar lawr. Aqma aqda-anr baenae mawrmawf-eu ngaeqcawq mawf-eu teu lof ghae myaqmyaq nuinyir nyir nya hawr nae, ngar janrmawf-eu jeq-anr maqya janr-eu khoer teu nav nar maqngeur nya siq. Tar ngar maqnoeq tmq garkawv mq khoerkawv maqngeur nar le. Haqngeur jeq cirler cawv lawr-a gar, nuinyir nyir-aer nar teu nar maqjav nya. Tiqghaq tiqjeq jaq aqjox ma nga. Ircuf hawr-eu, miqdzaq hawr, miqdzaq hawr ircuf gharduq nya lawr. Tiqghaq แบบ tiqghaq tiqpaw aqjox ma nga. Yuf ghae kawrlar far-aq. Nuinyir nyir-eu yawmyaq hawr nae teu nav nar maqmyaq-eu laer laf. Ngar nar nuinyir nyir-eu yawmyaq lawr, aqyawf nar nuinyir nyir-eu teu nar maqmyaq gharduq nga lawr. Nuinyir nyir-eu tsawrhaq yawmyaq pyeuf lawnmr-aq, yasaq saef ngar-awr. Nuinyir nyir-eu tsawrhaq taef byan lawnmr-a lawr. Tiqghaq tirghaq taef gar mq gar mq. Tiqghaq tirghaq maqpar tsaq maqpar dzoer nya, Miqyaer guiqlanq jacawq par-aq, aqjeq mirnae nga nar tiqkawv lof dur tsawrhaq maqbi jawr mae. Ngeur mae, ngeur mae lawr. Miqyaer gaq-eu lof-aer yawqhar yawqha gaq-eu nuigaq ya anr-eu mae. Miqyaer ngaq-anr nav gaq, Miqyaer nawq-anr nav gaq yawnyir deuq. Zaqmar tiqghaq daef khawf bi naeq ler mae lawr. Arnavni gaq nga. Zaqmar tiqghaq daef khawf ardeuv ha gharduq nar nar lawr, arnavni nar nga aernar, or-e, sharnoeq sher. Khoergawr maqle kawv ni awqshoe ba, dawr รายการ bae nae bi narhaq khoer taef awq ni gaq mya laer siqnya paq teu mae. Lawr, Miqyaer ardeuv ha-anr gaq-eu teu ya hawmawr nya nga lawr, arnavni gaq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur khawf ardeuv ha gharduq bi kamq shir, teu ha taef maqngeur, ardeuv ha-anr bae aqjox-aer tsawrhaq la laer lawr, aqgar daefle la, Aqcawq mir-anr jeq laer ya kur la, caerkanr yawqkanr navluf ghawqgui jir taq laer aer-eu. Aqdui ha caerkanr yawqkanr navluf teu ghawqgui jir taq laer aer nga, arnavni gaq ma lawr sher lawr. Aqdui ha, aqdui ha-euq zaq-anr bae, aqdui ha-euq paq ma bae gaq ma laer aerkhawf, caerkanr gui jir naeq haw ma laq? Sawr naeq haw lawr, aqdui ha tsawrhaq bae gaq ma laer aerkhawf, caerkanr ghawq maqgui naeq jir haw-aq lawr. Teumirnae aer ma lawr, teumirnae Miqyaer caerkanr yawqkanr navluf ghawqgui jir taq laer aer taq. Teumirnae arnavni gaq nga laer deugar nae hawmawr ya taef lawr. รู้ไส้รู้พุง Tiqjeq navluf siqnya nga laer geuf nya nga lawr. Tiqcaf ma lawr. Miqyaer nae iqbax pyaeq-eu jeq-anr hageuf-awq. Maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeq ma. Teu hmq bae nae Miqyaer-euq iqbax pyaeq-eu jeq-anr hageuf-awr lawr. Aqdui ha yawmyaq pov yawqha mrlaeq ngae tiqjawr aqjeq khawf ni-a ngeur ma. Nar teu dawqtawvluf-anr nawr iqbax ya sar pyaeq nga lawr. Aqdui laer ya aer nga nawr tae maqngeur. Iqbax sar pyaeq-awr nae iqbax pyaeq-eu jeq nya hageuf nga. Aqjeq mirnae nga nar gar yaerbof tiqdeuq aertaq nga. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 9 lafkhoer maqtsaq maqdawr dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeq ma laer aernaeq-a. Teumirnae yawsar jar mae lawr, yawsar jar. Teumirnae aqdui ha yawqha navluf mrlaeq naeq mae lawr. Nar tiq ghaq paq nav gharduq nar khawf, or ngar mr teu iqbax yawr teu ngaq nya nya laer aer mae. Iqbax maqpyaeq shir paq maqghae-a laer aer mae. Aerkhawf Miqyaer-aq iqbax pyaeq naeq ma. Aqdui ha aerdov nar, aqdui ha noeqpov noeqpar nar Miqyaer iqbax pyaeq naeq ma, maqbof taq maqnoeq taq laer aer taq. Miqyaer maeqshi nar iqbax heughaq-euq iqbax tirjeq nga, heughaq iqbax ur nar huiq ler tov maqjav nga. Iqbax nar khawf iqbax. Hae aqcuiv bi haw nya mawr nya. Yawjeq mawrjeq tsawrhaq tiq ghaq lawr, pirbaf tiq yar baf khoer-awr nae tsawrhaq tiq ghaq pirbaf tiq baf khoer-eu aqsawr iqbax nav ja. Tiqkawv. Hae, teu maq hawr jeq nya siq yawjeq mawrjeq. Ircuf tiqkaer-eu nya gar bae. Ircuf tiq mq-a lawr. Ircuf tiqbo, ircuf tiqbo jav nga. Ircuf heubo lafkhoer baenae ircuf khawf ni-anr nga yawshawr shawr laer, nawr nga laer sharnoeq haw le ircuf heubo baenae. Yawjeq mawrjeq nae aqcuiv yawjawf jawf laer ghae aqjeq, aqjeq aerpaq-a. Aqjeq aerpaq-a. Maeqpawf aernar aqma maqngeur nar khawf ni, maeqpawf khoer, nawr bi ga anr-eu sher aqyuif deuq nawr dawr ma laq? Maqdawr ma. Maqdawr. Teumirnae ircuf khoer hmq, yawjeq mawrjeq, ircuf maqshawr laer aer-eu nga, arbar barma bimawr lar paq-aer, ircuf maqshawr lawr baeflaf baeflaf-aer ghae-eu lawr. Baeflaf baeflaf-aer ghae-eu khoer, tiqyof ga anr hawr nae-eu, tiqjav ga anr hawr nae-eu, laer ghawqmyani saev anr-eu khoer, nawr aqgeu hmq dawr-ir. Dawr ma. Tiq hmq maqdawr-a lawr. Aqjeq mirnae ghae nar tiqjav deuq mr khawf yawjawf jawf-eu lawr, aqjeq khawf maqdawr lawr, tiqjav maqdawr, tiq hmq maqdawr lawr. Miqyaer maeqshi tov lov dur nga. Teumirnae tiq ghaq-euq iqbax lawr, khoerghaq-euq iqbax nafjaeq-a, khoerghaq-euq iqbax nafjaeq laer Miqyaer-euq maeqshi maqjav. Iqbax nar khawf iqbax, yawjeq navluf iqbax mae lawr, yawnaf mae lawr. Teumirnae aqdui khawf ni tsawrshawr pyeuflar nya-eu khoer-aq, aqdui iqbax mrcuiv hawr nae, iqbax mrnya gar nae, Miqyaer tiqkawv lof-aer iqbax pyaeq jir-euq lawr. Nar nawr Yeqsur Kali-anr hageuf ngae, aqyawf tsawrshawr laer hawnaeq laf-a. Tsawrshawr aer-eu dawq-aq, tsawrhaq nawr maqnoeq keuv coer paq lawr. Aqjeq mirnae nga nar tsawrhaq yawnar navluf iqbax mr mirnae lawr. Mawrdo jawf-eu navmaqlof. Nuinoeq nuima khawf yawjawf-a lawr. Teumirnae tsawrshawr laer aer teu dawq-aq, tsawrhaq nar teu nar tiqpov nav nar maqnoeq keuv coer-aq, maqhageuf coer khawf jav-a lawr, ngar khawf tiq ghaq ma lawr. Maqhageuf coer lawr teu nar lawr, aqjox shawrlar le laer lawr, ghawqmya pov narhaq lar nar, ngar khawf iqbax mrluf-eu siq laer maqhageuf coer ghawqmya pov-a lawr. Aerkhawf, aqdui ha iqbax mr mirnae, iqbax maqmr mirnae tsawrshawr laer maqngeur-a beu lawr. Teumirnae Yeqsur Kali-euq baqda mirnae tsawrshawr pyeuflar-eu. Teumirnae aqdui ha tsawrshawr aer teu-aq, aqdui ha mr mirnae maqngeur de-a lawr. Sanqpaq Yeqsur nae mrdan jir-aq, saq-ir kawv, yawqha-anr khar keuvle, khar keuvle-eu jeq-anr noeqjir-awr hageuf coer-awq. Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq dawqtawvluf lafkhoer aqyawf yawmuiq jeq bidov lar mae. Teumirnae yawqhar yawqha aqjox haw-eu tsaqlar ma saqkawv nar, yawqha khar keuvle-eu jeq-anr yawqha geuf coer nga lawr. Yawqha daefzir lafkhoer baenae nawr javluf jeq-anr nuikhanr shir-awr, nawr yawqha geuf coer nga. Nawr maqter ngaeq-a. Tov-aer geuf ma ngar jeq tov-aer geuf. Teumirnae aqdui ha maqmuiq jeq khawf jav, yawmuiq jeq khawf jav, aerkhawf yawqha geuf coer nga lawr. Aqdui ha pyeuf-eu jeq aqgeu jeq la laer yawqha geuf coer nga lawr. Aerkhawf hageuf-awr nae maqpar maqngeur lawr. Hageuf-awr nae Yeqsur Kali ghoe-awr nae yapar nga aqyuif nyir deuq-awr lawr, yawjeq maqmuiq jeq nar lawr. Khoer maqmuiq nya, khoer mq toer ghae nya laer toer noeq nar khawf, Yeqsur Kali-eu baq ghoe-awr nae yapar nga. Toer khoer mq taef nuikhanr sir sir maqjawr ni lawr. Teumirnae, nymrcif yawqhar yawqha taqhaw teq garkawv nae dzawgeuf nar, tsawrhaq yawqha navluf haw teq luf nga laer nymrcif ya ja pov ja lar ja ngae noeq lar mya lawr-aer. Nawr arnavni huiqler-eu khawf ngir, arnavni gorler-eu tsawrhaq khawf ni ngir-euq-a. Yawqha yawqha haw teq jeq yawqhar yawqha jav mae aqyuif nyir deuq de arlawr. Teumirnae, aerkhawf ni aqdui Miqyaer-euq lafkhoer dawqpae ya taq lar nga-euq lawr. Miqyaer dawqpae, Miqyaer-anr bae dawqpae maqtaq-eu nar, ardui ha taf-aer nya-eu nae taf, yamyaf-eu lawr. Jawrgeuf-a. Nyir paq ghae-a lawr. Teumirnae Miqyaer hawlawr nar, ardui ha nuinyir nyir kharmq par za mae arlawr. Guiqlanq sharcaw jeq jav mae laf. Guiqlanq sharcaw jeq jav mae-a. Aqkar nmr guiqlanq sharcaw jeq-anr dawqkaq-anr bae nae, aqgar comment lawqmur gui ma. Comment lawqmur laf. Tiqjeq boftaq ir deuq. Noeq-eu lof-aer sarjax maqzif-eu mirnae jer, aqyawf aermawf geuf nar แบบ aqyawf แบบ tiqjeqpaq mr ma laer aer ngae แบบ sarjax maqzif-eu laer. Teu hmq ngar jeq yawr myaq yaqnyir deuq ngar jeq, ngar jeq khoerjeq mr ma heujeq mr ma laer noeq noeqtaq-euq gar nae lawr nar-aq, danqbae-awr nae mr khawf ni jav ma-aer-awq sarjax maqzif-eu mirnae lawr. Mrmawf-a tserjeq yarjeq laf. Aqjir ngaq mawr le dur-a lawr, aqjir ngaq mawr smq mawr yawma laer noeq-eu khoer myav mawr jeq lar, ngaq mawr jeq lar khoer taef mae-a lawr. Guiqlanq sharcaw naeqlaf de jer lawr, aqnyir saqlaq-awr saqlaq ma-awr jer. Khobi, khobi, bardaq-eu guiqguir jawr jeq nga, bar laftav nae arciv gui-awr laftav nae irdav, laftav irdav sher mq nar. พระเจ้าทรงนาม jer-eu de. Aryuif ha khawf, yawf-aer, yawnyir ngae, yawf-aer ngae coer-eu tiq ghaq ma. Ngaq lawr dur-eu myav ghaq jawr-a. Jeq maqngeur-a lawr, aqyuif nyir dawq aqdui ha, yawr-ir ha maqya haw teq nga lawr, ngar nuinyir jeq nyiq coer nya laer aerkhawf ni วิธี ya jav nga lawr. Garma ya jav jeq lawr. Garkawv tiq, ngar khawf tiq ghaq tiqjeq maqmr nya nga laer, yawqhar yawqha noeq ma laer tov-aer geuf deuq nga. Ngaq le dur nga lawr. Ni boftaq nga lawr. Teughaq nar ngar khawf tov ghae ma lawr. Ngaq-euq mawrdo sanqbof maqnya-eu mirnae nya jer, nuima nyir mir-a. Aerkhawf Miqyaer-euq, Miqyaer-eu gaq-eu mirnae jer jaceuq-eu nyalar-euq ma jer. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma jer lawr. Guiqlanq huiqma jer, Miqyaer-or jer, wow. Yawmuiq mya. Nuinyir-eu garkawv aer le nar, arcuiv aer le nya hae. Dawqcar car-eu lawr. Dawqcar heudeuq nar dawqcar car nya mir-aer lawr, aqyuif nyir deuq. Jarlif jawrlar nar heudeuq dawqcar car nya mir-aer dmrmq khawf beu nya ngar nar, dmrmq khawf beu nya dawqcar-awq maqcar haw, tiqjeq khawf maqcar haw laer tov oe mir-aer lawr. Armyav pov hawr nuinyir maqzif nga teudeuq lawr, teudeuq nar uqduq tanqnymr lafkhoer khawf huiqlar laer lawr. Tov ghae mirnae yawqha nar yabeu dzaw haw, yacar dzaw haw laer tov ghae mirnae, ngar oe ngae-aq car khawf maqcar haw mirnae lawr. Arlawr nuinyir nyir nar heudeuq hawr deuq yacar lawr ngar nar. Nawr oe ngae, ghawqmya pov-aer dzeur mya, oe ngae aqkaq dawq teunar maqngaeq nya mae lawr. Aqkaq dawq khawf maqngaeq nya lawr, nymr khawf maqngaeq nya siq-a. Nar, aqjeq laer, nawnyaf nyiq-anr bae jer, Miqyaer bosav jer, Miqyaer bosav de lawr. Ma, aqmeq jer. Tiqkawv navni poeqmae-eu ngeur mae, tiqkawv navni awqshoe ngeur baf mur-aer ngae aer jeq nga. Aqnyir nyiq ghaq-anr, aqyawf ghaq zalar, aqjeq nga. Aqnyir nyiq ghaq zalar mae de jer. Mir-a de geuf nga, mir-a de geuf nga, tov-aer geuf jeq nga. Lawr, guiqlanq huiqma lawr. Zawr-aer muiq mir-a, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq-or jer. Guiqlanq huiqma saqlaq ma-awr de lawr. Aqgeu-aq maqsiq saqlaq ma, maqsiq saqlaq ghaq maqsiq lawr. Saqlaq ma jeq nga, saqlaq ma. Saqlaq ma jeq lawr. Yawqhar yawqha maqhaw teq. Aqjeq nga, aqjeq nga. Garjir gartaw. Yawqhar yawqha maqhaw teq-aer khawf garjir gartaw jawr deuq haw teq lar nga laer geu. Teumirnae awqshoe arsaq saq-aer gar yawqha-euq nuinoeq-anr baenae yawqha dzoeqdzaq mr nga laer teu hmq baenae jawrgeuf ma lawr. Maqya ngeur nga lar. Aqdui ha yawpoeq laer lawr maqya ngeur nga. Aqjeq keuvle tawrle khawf lawr yawjeq majeq aer le nar hae lawr. Saer lawr. Saer nar hmq yapo nar saer pyeuf nga laer, yabi diq-a jeq lawr. Yabi diq yabi miqdzaq nae yabi keuq-a. Yabi taev yabi, aqjeq maqngeur-eu, yabi, yabi lawqhaw nga lawr. Aergeuf nar ต้องหลอม laer nga ภาษาไทย lar lawr. Yabi diqkeuv haw saer de saer de arlawq. Teunav ni car dovlar teu-aq, miqdzaq nae khawf yabi keuv. Aerkhawf aqyawf-aq saer pyeuf-a siq, arpoeq bo-a siq. Ardeuv mirnae ardeuv ha khawf ghawqmya pov lawr, saer pyeuf lof-aer lawr. Kawqjir gartaw paw khawf ghawqmya pov ghawqmya jeq aerlar arlawq. Aqyawf ha arpoeq maqhaw mawr mir-aer lawr. Ardeuv ha nar ghawqmya pov jeq aerlar, arngir ghaq ardeuv ha maqya ngaer-a. Ardeuv ha nar saer pyeuf lof-a laer lawr. Miqyaer-euq zaq pyeuf lof-a laer lawr. Nar jeq, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu-aq maqgeu jircoer nya jeq nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma jer de arlawr. Guiqlanq zawr huiq ngar aqsur ngaq, nanr mi laer jeq nga tsawrmya jir-euq arlawr. Laer nar jeq jeq guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq lawr, aqkar nmr bof laf paq lawr, aqkar nmr kharjeq ma. Navlaf-euq pawnaeq khawfni jawr nga lawr. Nuinyir nyir lar-eu nar, lar-euq nar, aqcawq aerlar ngae, nawr Kalizaq pyeuf-eu mirnae, lawrcif zaq nawr maqgeuf mawf, maqgeuf mawf-a, maqgeuf mawr-a, maqgeuf hawsher nawq-euq cawqzaq jawrle jir-euq nga. Noeqlar mir-a, Miqyaer siqnya lawnmr-aq, teulof-aer maqaer-a jeq. Wow, ngeur mae lawr. Aqyawf ha gharduq guiqlanq yawkhav khav ya sharcaw naeq nga yuf-eu de arlawr. เป็นตัวยง par pyeuf nga siq wow. Guiqlanq huiqma de arlawr, ghaq bifnaeq laf-eu saqlaq ma saqlaq-or jeq, Miqyaer guiqlanq keuvluf jeq arlawr. Guiqlanq ma de arlawr. Nar aqmeq nae khawf laf dm-a. Tsaqlar nga arlawr. Ghoe laf dzaer nga arlawr. Ghoe laf dzaer nga laq. Ardanqbae nar khoerngae baqlaq ardanqbae nar ardeuv ha janrdov lef baebae nga lawr. Aqpyar daqtaq nar tiqlaf. Tiqlaf janr nar aqma laer dur noeq tiqlaf nar nae, siqlaf gui-anr danqbae nga lawr. Siqlaf gui-anr nae danqbae nar, yaeqlaf gui-anr keuvni arlawq. Aerkhawf nymr nar, ghoeqlaf 12 peu byanlar nga arlawq. Teumirnae aryamq khawf, aerkhawf guiqlanq pyeuf taef laer noeq taef arlawq. Aryamq zmq nga laer yaeqbawq-aer tov ngaeq-eu jir-eu maqngeur mirnae arlawq. Aerkhawf Miqyaer dawqkawq tov ngaeq laf mirnae lawr. Teumirnae guiqlanq pyeuf taef laer noeq taef. Hawmuiq muiq jawq ni, anr mya de aqyuif aqnyir deuq aerkhawf ni, lawr laer byawq-a teulof-aer cawqcawq lof-aer, cawqcawq lof-aer cawqcawq nar muiq muiq jeq jav mae lawr. Teulof-aer ngaeqcawq mawf mirnae arlawr. Nar hawr nae aqjeq siqnya mawf-eu nya laer khawf ni narhaq lef nya taef arlawr, Facebook smq tav ja. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq arlawr, ngar ngaq-euq yawteq tiqjeq nar, Facebook kawq le nar ngar maqsiq nya nar ngar khawf maqlar. Aerkhawf ni chat bof le nya mae lawr, ngar saqtaqlaq nar pan taq ma. Tar chat bof le nae aer lef nar ngar khawf ni haw ma. Ngar lawr nar lawr, ngaq yawteq nar dawq ngaeq ngaeq-eu teu nar maqnya nya arlawq. Dawq ngaeq-eu yawjeq maqjeq chat lawqmawr ngaeq-aer nar khawf, aqjox ngaeq paq maqsiq laer dawr ngaeq nya arlawq. Aerkhawf khar ngaeq nyani lawr, ngaeq nya ma arlawq, khar ngaeq nyani ngaeq nya ma arlawq. Aerkhawf dzeurlaf-eu maqngaeq khof lef tsawrhaq taef nar khawf iqbax zarpaeq ma arlawq. Yawjeq maqjeq maqyaer maryaer maqgui yawjeq maqjeq keuvle lawr. Keuvle ghae nar khawf iqbax zarpaeq ma arlawq. Aerkhawf nymr deuq ha guiqlanq sharcaw gar ir ma arlawq. Guiqlanq sharcaw nar armyav kawv jav arlawq. Smq kawv jav jeq arlawq. Tiqjeq lau mirkhanq ter nyiq nar, ardov povjeq jer ที่เช่าไว้ ที่กำลังอยู่ เจ้าของที่จะไม่ให้เช่าต่อแล้ว โอ้โห โดนไล่อีกแล้วครับพี่น้อง Arbi tae ngaq siq arlawq. Teu guiqlanq sharcaw laer sharlef-euq teu nar, lau mirkhanq jawr-a arlawq. Lau mirkhanq jawr-a arlawq. Ngar teumirnae aqyawf ha parbi tae siq jer arlawq. Teu-aq aqcawq bae car-awr nar jawr khawf nga. Car-awr nar, aqcawq jawrduq jawr-ir lawr, aqcawq jawrduq jawr-ir nae pirbi bif lawr, tujawr-euq lawr. Aqcawq deuq nae khawf parbi tae ngaq siq jer arlawq. Ngar teumirnae guiqlanq yawkhav ya sharcaw nga lawr, nymr nar lau mirkhanq nga nae arlawq. Irdov lawr. Tae bisiq laf arlawq. Guiqlanq sharcaw maeqlaf de jer, nir saqlaq, nir saqlaq, saqlaq ma saqlaq de lawr. Khobir naq-eu deuq gharduq de, สนามบิน aqkhaq paqta nar, aqkhaq paqtana, aqkhaq paqtana-anr jawr ma de jer guiqlanq. Khobir naq-eu gharduq, khobir bae jeq lof-aer laf. Aqjox maqsiq arlawq. Guiqlanq sharcaw naeqlaf. Tiqpov gui maqsiq arlawq, jeq-aer gui nga. Guiqlanq sharcaw naeqlaf de, aqnyir saqlaq, saqlaq ma-or de. Khawrbir naq-eu deuq gharduq de jeq. Naq-eu deuq gharduq, khawrbir naq-eu deuq gharduq, khawrbir khar laf maqngeur paq laf. Nar-eu gharduq. Khawrbir laer geuf nyiq nga, khawrbir. Iqbax sarkhaeq ma. Khawrbir laer taef ni geuf naeq gar lawq, iqbax sarkhaeq ma lawq. Aqgeu jeq khawf. Aerkhawf, ba nae ymq taq mirnae nga lawq, teumirnae. Covid aer geuf nga lawq, covid, covid. Covid aer geuf nga. Ba par ymq taq mirnae khawrbir taef noeqkeuv lar nya nyiq nyir deuq. Iqbax sarkhaeq ma, iqbax sarkhaeq ma. Guiqlanq ma, ขอบคุณค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ. Heu smq paw gharduq nga lawr. พ่อบอกว่าอะไร Aqda nae aerlaf nga lawr, โควิด 19 โควิด 19 nya lawr, aqda-awr guiqlanq huiq ma de. Khawrbir laer daef gui gui jawr nya. Khawrbir naq-eu, ok, ok, guiqlanq sharcaw ma. Guiqlanq sharcaw daef-a lawr. Nga laf. Nawr bi sharcaw ma. Nyiq kawv smq kawv laer nya. Smq kawv. Nawr sharcaw-aer geuf de. Tiqkawv lof sar. Ok, ok. Tiqkawv lof sar nae nawr sharcaw de maqngeur nar le. Aerkhanr paw jawrjawr-eu deuq khawf sharcaw nya taef-a lawq. Tiqkawv lof-aer, nmr nar tif nar lawq, lawrmir khanq-a lawq. Lawr khoernar-aq, awqshoe yawqjawr navluf guiqlanq sharcaw luf lof-aer nga lawr laer, Kalizaq khoer khaeq-awr khav gar yadaq luf-eu deuq. Ardov pov, saqlaq pov dzoeq laer nga. Ngaqha nar ardov ardov laer taef khoer lawq, ngaqha nar ardov taef khoer jawr taq mae-a lawq. Nar โควิด 19 teu ngar nae lawq, โควิด teu nar yawqgar navluf taef deuq-ir mirnae lawq. Yawqgar navluf saq-ir mirnae teu nyiq kawv nga lawq, maqmyaq nar lawq. สนามบิน สนามบิน บ้านใหม่พัฒนา บ้านใหม่ สนามบิน laer paw ghofler yasiq, maqsar pyaeq ma. Ok, ok. Aqguiqlanq sar ma ma. Aqda Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr ghae jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, hae guiqlanq huiqma de nymrcif nar nya nyiq ghaq-euq gharduq khawf Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf-a nae ngaq ha yawf nyiq ghaq bae aryamq bifnaeq laf gar Miqyaer-or guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, hae aqkaq Kalizaq lafkhoer bae nae Miqyaer-or, hae ngaeq-aer dzaeq ngae, nawq-anr bae nae gaq-eu tsawrhaq, nawq-anr bae nae pov-eu tsawrhaq myaqlar luf-eu nga laer ngaq ha yamawr-eu ma. Hawr nae maqnoeq tsaev peuq-eu deuq khawfni noeqtsaev peuq lar-awr, Miqyaer hae nawr jawr nae par sheuq naeq sheuq lawr. Yawqghaq navluf hae nawr nawq-anr bae nae janlar-eu gar, khaeq-awr khav-eu deuq yawqghaq navluf khoertav khawfni, Miqyaer hae tiqnan aqyawf ha nawq-eu gaq-eu jeq-anr bae nae bimawr lawr. Nawq-anr tanqshar-eu ma. Aqda Miqyaer hae ngaq ha heudeuq lafkhoer bae nae yajawr-eu saqtaq nar gar, heudeuq lafkhoer yajawr luf-eu aqyuif aqnyir Kalizaq pyeufluf-eu yawqghaq navluf khoertav khawfni, nawq-anr nae oe-euq sarlor nuisar of-eu jeq nawr parbi khof naeq siq lawr. Hawr nae Aqda Miqyaer-or hae, saqlaq pov dzoeq lafkhoer khoertav khawfni, Miqyaer hae aqyawf ha car luf-eu nymr khoer nymr, Miqyaer aqyawf heughawr bae nae maqpar bi car dawq ma laer aer nga laer aer-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr bae nae par tanqshar-eu ma. Aqda Miqyaer hae nawr, jawrkawq ngaq bae nae nawq-eu gar mrnaeq-awr, Aqda Miqyaer hae aqyawf ha nawq-anr bae nae hawmawr nyani gharduq khawfni nawr par zmq naeq siq lawr. Khoernae Aqda Miqyaer hae, guqlawq heulof lafkhoer, yursanr jir lafkhoer, yawqghaq nav khoertav khawfni, Miqyaer nawr nawq-eu gaq-eu jeq tiqbyan tiqlof saevdav naeq-awr, Miqyaer nawr-aq paqma dir jawr nga nar, nawr-aq paqma dir Miqyaer pyeuf ghaq nga laer hawmawr nyani khawf cawba naeq siq. Aqda Miqyaer hae teumirnae nymq mr jawrluf-eu nymr khoer nymr khoertav khawf nawq-eu guiqlanq parbi naeq-awr, saqlaq pov dzoeq khoertav khawfni Miqyaer hae, nawr nuisar of-eu jeq bifnaeq-awr nae, aqyawf laqkhaq caer-eu jeq anrnya nyi khawf Miqyaer nawr jawr nae par sheuq naeq siq lawr. Hawr nae Miqyaer hae, Covid nargawr gharduq khawf nawq lafkhoer par naeq ma. Nymq mr Miqyaer hae yawqgar navluf Covid nargawr heu nyawq ler taq-awr nae javluf-eu khoer khawfni, Aqda Miqyaer hae ngaq ha nawq-eu zaq pyeuf-eu mirnae, heudeuq-anr lawnmr maqguf. Aerkhawfni ngaq ha yanr yanr-aer jawr nyani, Miqyaer nawr jawr nae cawba naeq siq. Guv-eu zaqkhav maqpyeuf ni, Miqyaer hae ngaq ha ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer, heu ngaeq-aer jav nar ngaeq-aer nawq-anr tanqshar pov-awr, ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer nawq-anr shar pov lar nyani khawf, nawr jawr nae par sheuq naeq siq lawr laer nawq-anr tanqshar ma. Hawr nae heugar ngaq ha naeq-aer yajawrluf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav khawf nymrcif ghaqnaq yanaq-aer ngae tiqjawr nawq-anr nae oe-eu ghaqnaq za-awr nae, nishawq nansuiq-anr nan lafkhoer ngaq ha tiqkawv lof-aer parya daefmawr lar-awr nae, Miqyaer nawq nae baetaq-euq jeq-anr ngaq ha yamawr ngae tiqjawr ngaq ha nuisar of-eu jeq ngaq ha-eu ghaq nawr tiqbyan tiqlof parbi khof naeq siq lawr laer nawq-anr tanqshar ma. Nymrcif aqyawf dawqtawvluf guiqlanq huiqma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer-aer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nymrcif armyav laf byan. Ghoeq laf byan nga. Aerkhawfni ngaq 10 ghaq jeq ni jawr nga siq. Arsaq maqle-a lawr, nymrcif ya lafkhoer nar. Heugar nae nar arsaq saq-ir ma aqyuif nyir deuq. Nar nishawq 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 gharduq arcuiv bisiq bi. Nishawq yasiq-a lawr ngar mae-a lawr. Nishawq naqliq ghoeq lar geuf-anr, uqshawq khawf aqyuif nyir deuq naqliq ghoeq lar geuf-anr, dan tsawrhaq nar khawfni tiqkawv lof-aer laf-anr nae tiqkawv lof-aer car jaceuq nya taef-a. Ngar sheuqghae nga lawr. Nishawq nar เพจ aqkaq aqli bae cae lef ma de-a lawr. Teu Facebook tmq mae lawr. Facebook page teu page bae cae lef ma lawr. Nishawq nar aqcawq-eu gar bae lar if-a lawr, aqcawq gar lawr. เชียงใหม่ bae lawr, เชียงใหม่ bae lar if. Aqyawf ha nar khmqnya gar bae tanqsar taq-a lawr. Bae car jaceuq deuq guiqlanq sar shawq lawr, taq mir khanq lawr. Nar teumirnae aqcawq nae Miqyaer gar mr taf laer aer geuf nya nga lawr. Teu paw nae lawr, teu mr taf laer aer geuf nya nga nae. Teumirnae teukhawf ngaq gharduq nar lawr, yawdoer muiq tiqjeq nya jeq nuikhof lawr. Teu danqbae-eu aqcawq nae teujeq nae teu gar mr taf ir-eu teu, Miqyaer gar mr taf lawr. Teu danqbae-eu mirnae ngaq gharduq nar laqkhaq caer lar paq-aer nya lawr. Nar teumirnae yawqha navluf bae nishawq lawr, ghoeq laf guiq-awr nae 10 laf guiq-a lawr. Tsawrhaq dan nar khawf narhaq ir-awr nae car jaceuq guiqlanq sar taf nya taef-a lawr. Page teu page bae lawr. Tiqjeq pyeuf narhaq mawf nya jeq. Aqjeq paq narhaq, aqgeu jeq narhaq mawf maqsiq-a lawr. Ngaq ha aerkhof nya jeq aerkhof naeq ma de. Ngaqjeq narhaq mawf maqsiq de-a lawr. Aerlef nya mae de-a lawr. Laer nar, awqsoe tiqpov paq-aer pov mawf mya. Lawr mirkhanq-anr bae nae byov-aer daq mawf-a. Tiqpov par dav naeq siq-a lawr. ข้อความ nar khof ghaq paq. Arlawr, ngaq ha aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr kar-eu aqyuif nyir deuq arlawr. Heujeq nga lawr. Heular-eu gardeuq baenae lawr nyir deuq. Gar baenae aer ma. Teugar, teugar boftaq nga lawr. Teugar baenae haw-awr nae kaeq taq-anr nae khawfni, arlawr ติดต่อ aqter ติดต่อ nae khawfni bif-awr damq lef nya mae aqyuif nyir deuq de arlawr. Aqdui ha Miqyaer gar tiqkawv lof mr ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma lawr. Ok, narhaq lef mae laf. Narhaq dawq ya maqsiq arlawr. Narhaq mawf nya laer aer mae lawr. Narhaq lef mae lor. Aqjeq-a, Lawr mirkhanq pyur damq naeq-eu gharduq, gharduq, yamawf nya de aer geuf laf pyur dawq, pyur dawq-anr. Tiqpov laer kaeq taq lawq arlawr nymq-mr haeq gar bae bi davlar ma de. Teu nar บัญชี arlawr, teu nar เลขบัญชี laer mae lawr, บัญชี hawr เลขบัญชี teu nar saqlaqma burtir khawf ngeur arlawr, saqlaqma burtir arlawr. Arbar maqngeur nar, arbar khawf yurdav lef arlawr, โอเคค่ะ หมายเลขบัญชีนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ตรงนี้เลย Kaeq dzeur nar kaeq dzeur ma laer aernaeq laf de. Teugar ni teugar ni arlawr, arbar tawqtaq nya mae de arlawr. Teugar lawr. Kaeq dzeur nar kaeq dzeur ma laer aernaeq laf de. Laer lawr laer, darbof tawq dzeur ma laer, tawq dzeur ma laer aerle naeq laf de arlawr, tawq dzeur nar arlawr. Teugar jav mae de arlawr. Ok. Guiqlanq huiqma de arlawr, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma de. Aqsur-aq lawr maqsiq ngaq teunav nar maqsiq lar nga arlawr, kharnawba dzaeq nan paw khawf-ir taef arlawr. Guiqlanq huiqma haeq nymrcif heugar nae ghawq-ir kar-eu. Cif ghawq cif-ir shawq nga nar, zaq dawq ni jawr nar yufkhav yamq tsaqlar, yawqha navluf nymrcif baqnav zarluf. Miqyaer ghoe mr zaqguq, Miqyaer ghoe mr zaqguq arlawr. Aerkhawf, yasiq yawshuif, ya aer pov naeq ya arlawr, yawshuif. Aqdui ha oeq ghaq-eu รายการ yawshuif dovlar maeq lawr. Iqnan, nanrghanr paw tiq ghaq lar mae. Nanrghanr paw nar aqkaq sanqbof maeqlar maeq lawr. Jawrnan dzeur-eu tiqnan laer jav nga nae, jawrnan dzeur-eu tiqnan, jawrnan dzeur-eu, jawrnan ngae nan laer nga nae arlawr. Nar jawrnan dzeur oeq nan ngae nan, heu smq nan arlawr. Jawrnan dzeur-eu tiqnan ngae nan nar, nganyaf nyiq ghaq arlawr, siq laf nar ngaq oe, siq laf nae yaef laf nar ngaq oe arlawr. Nar yaef laf nae, yaef laf nae ghoe laf nar, saqlaq ardeuv-eu arlawr. Teu tiq ghaq tirghaq maeq-eu maqdur ler-a de arlawr, tiq ghaq tirghaq dzawgeuf maqdur ler arlawr. Ngaq-euq nar, sheuqghae-eu pardmq nae arlawr, sheuqghae-eu pardmq nae dzawgeuf ir arlawr, sheuqghae-eu pardmq nar, saqlaq ardeuv-eu nar nawq-eu jeq-eu kawv. Ngar laer, tiqpov-aq nar dawqcar aqmur khawf car nae ghaq yurgeuf, ghaq yurgeuf Jarlif ardeuv Jarlif ardeuv nae khawf, Yurgeuf laer tov lof janr ma. Aqyawf nar heumyav jeq janr-a lawq nar, jawrnan dzeur oeq nan ngae nan nar, nawqghanr paw 12 laf guiq-anr nae, 12 laf guiq-anr nae 1 laf guiq, arlawq. Khoernar aqkhaq sanqbof jawr-a arlawq. Aqkhaq sanqbof jawr-a nar, jawrnan ngae nan nar, saqlaqma nini nae danqbae nga arlawq. Saqlaqma nini, 7 laf, 7 laf nae 8 laf arlawq. Aqyawf nar, laqkhaq caer pawrdmq, laqkhaq caer pawrdmq lawr garkawv, aqyawf hmr mae arlawq. Garkawv pyeuf, garkawv pyeuf, yaerbof lafkhoer anr garkawv pyeuf. Nar, 8 laf-anr nae 9 laf, 8 laf-anr nae 9 laf nar, sor arlawq. Gar mr zaq sor arlawq. Aqyawf nar, Jarlif guiqlar arlawq, aqyawf nar Jarlif guiqlar. Nar teumirnae teumyav nan khawf, yaerpaq nga, bicaf ma de arlawq. Tiqkawv laer dzawgeuf lar lawq. Guiqlanq huiqma de, yawqha navluf Miqyaer bosav uqcif yawmuiq laer, uqcif yawmuiq laer laf, arlawq. Uqcif yawmuiq de arlawq, yawqha navluf bae Miqyaer bosav de arlawq. รายการ laer tiq nyiq smr, Miqyaer ghoe mr-eu zaqguq, Miqyaer bosav de. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zaqcawv-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Yawqha kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu tsaev naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir, nawr guiqlanq noeqluf ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawq taf nae ma. Daef-eu tiqzir, nawr guiqlanq noeqluf ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawq taf nae ma. Ngaq mawrdo nawq taf nae ma.